O lea ua toai taunuu mai foi le folauga a lo outou paia Samoa i lenei vaega o le aso, a ua amataina ai foi le galuega tautua a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou aua lo outou paia ma lo outou mamalu. Ona i ai lea o le manatu, e aoao ona o tatou muai tapa tulia i tata, ma se i o tatou momoli lapalapa o le o Malo, aua se viiga o le Atua tatou te toe faafoi ia te Ia i lenei aso. Ona ou valaauina ai lea i le agaga faaaloalo, lo outou paia ma lo outou mamalu alo maia, me i auai maia outou finagalo a o so matou faamoemoe, tatou tapuai atu i le Atua, ia ona tatou auai ai lea i polokalame fuafuaina i se taimi o muamua o lenei aso, a o le tautua foi a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. O le mea lea, tatou tapuai atu i le Atua i Lona viiga e 167 tatou te pepese ai. Hallelujah. lo tatou pale feagai ma lo tatou Atua i lenei aso, aemaise foi o aso uma o le soifua ma le ola. O lenei lava le auga o le faamoemoe e pei ona tatou maua ai aoaoga o le Tusi Paia, ina ia o tatou faamalolosi, ina ia o tatou aoga mo Iesu Keriso ma Lana faaolataga. Nai upu la o le a ou faitauina mai Afioga Paia a le Atua. O le auga lava lea o le faamoemoe, ina ia aua ne i o tatou faavaivai tatou te tutū e tau malosi mo lo tatou Alii ma Lona finagalo. Tatou te maua nai upu e aoaoina ai i tatou i lenei aso. I le tusi a le Aposetolo o Paulo i lona atalii o Timoteo. Mai lava i le fuaiupu mataupu muamua, seia oo lava i mataupu mulimuli o lenei tusi. E peiseai o le faamafanafana atu a le Aposetolo o Paulo i nuu ese i lona atalii faaleagaga o Timoteo, ina ia aua ne i faavaivai i le talai atu o le finagalo o le Atua ma tautala sao atu i le upu moni, aua e le faigofie le galuega i lea foi itu o le lalolagi. Ua amata ona faatalaleleiina, ua aoaoina i le finagalo o lo tatou Atua e ala i le talalelei a Iesu Keriso. O lau faitauina la nei nai fuaiupu mai le mataupu e 4 o le muamua Timoteo, a o lona fuaiupu e 12 ma ni nai fuaiupu e mulimuli ane ai, tatou te mafaufau ai i lenei foi vaitau, a o tatou agai atu pea i le amataga o le folauga o lenei tausaga. Lea ua tatou toai taunuu mai i le aso mulimuli o le masina muamua o lenei tausaga fou. Ae le mate lava le agaga tatou te mulumuluaufoe ai i mataupu o le talalelei. O le fuaiupu la e 12 o le muamua le Timoteo o le mataupu e 4, faafofoga mai o le a ou faitauina. Aua ne i inoino se tasi i lou taulealea, a ia fai oe ma faaoao i e ua faatuatua i le upu ma le amio, ma le alofa, ma le loto, ma le faatuatua, ma le amio mamā. Ia e faasaga i le faitau atu o Tusi Paia, ma le apoapoai atu, ma le aoao atu, seia ou alu atu. Nai fuaiupu ia e lua o le 12 ma le 13. O le tusi apoapoai lava lenei a le Aposetolo o Paulo i lona atalii ia Timoteo. A o i ai o ia i lana aoaoga i Mesopotamia, e pei la ona ia auina atu ai e Timoteo i le Ekalesia i Efeso. E ua malamalama lelei lava le Aposetolo ma i latou foi na mulimulitai i le faaolataga a Keriso i lea vaitau, i ia foi itulagi o le lalolagi fou i lena vaitaimi i le talalelei. O aai e nonofo i talatuu, o aai e talitonu pea i o latou tala o le vavau. E pei foi ona i ai tatou foi tala faa-Samoa. Ae peitai ane, ua malamalama lelei le Aposetolo o Paulo, o ia tala ma ia talatuu o lo o mulimuli pea i ai tagata o Efeso, o ni tala e le faaolaina ai o latou agaga. O tala e le e li'oli'o ma si'osi'omiaina i mea faapaupau ma tu faapaupau i na ona po. Lea la ua amata ona tau matutua ane le soifua faaleagaga o lenei Ekalesia. Ma le faitau la lenei e pei se i o Timoteo lava le uluai tagata o le faatuatua na avea ma taitai o le Ekalesia i Efeso. Tagata valeina ma ua fasiotia ina ua mavae le maliu ma le toe tu o Keriso i lona vaitau e 97. O le tulaga la lena. A o le taua la o le aoaoga mo i tatou, ona i ai lea o le manatu vaivai o le siufofoga o le taeao fou e pei faaautu le fuaiupu lenei i vaega o tupulaga talavou. Pei lava ona uluai amata le fuaiupu e 12 lea, Aua ne i inoino se tasi i lou taulealea. O lona uiga, i le vaai faakerisiano i ai a le aposetolo, ae tainane foi nei upu, e le o ni upu ua tuusao mo se vaega o tagata e faapitoa i ai. Ae mafai ona o tatou tala faalauteleina le faleie lena ma o tatou faapea ane, E leai e so o se tagata lava ua faatuatua ai iā Iesu Keriso, ma talitonu i le Atua Soifua o le na faia i tatou ma mea uma lava na finagalo i ai. O tagata uma lava e tatau ona aoaoina i lenei fuaiupu. Lea la e faamanatu mai, aua ne i inoino se tasi i lou taulealea. A ia faaoao i e ua faatuatua, ma ia fai oe ma faaoao iā i latou i le upu ma le amio, o le alofa ma le loto ma le faatuatua ma le amio mamā. Ina soo ane ai lea ma le fuaiupu e 13, ia e faasaga i le faitau atu o le Tusi Paia iā i latou, apoapoai atu, aoao atu, seia toe taunuu mai. Ia o upu lava na o na onapo. Ae mo i tatou o soifua i nei ona po, ua tatou mautinoa lelei lava le soifuaga faatalavou. E peiseai o lo o mamafi pea i latou e tauave mataupu muamua o le soifuaga. O a mataupu ia? Ina ia tauleleia i latou i mea latou te fai. E faatosinaina ai tagata ia tosina atu ia i latou i a latou tu ma aga o lo o fai. Ae peiseai e le o loloto tele la latou vaai i le itu faaleagaga. Aisea? Ona o le malosi lava faatalavou. Ua pau lava o le vaega o le malosi o lo latou soifua ua oo i ai la latou savaliga faaletalavou. Ae o tagata lava ia ua faakerisianoina, e ua'i a latou fanau i aoaoga a le Ekalesia, e pei lava ona amata mai ai i le aoga Aso Sa, autalavou, seia tuputupu ae lava le tamaitiiti ua malamalama i aoaoga faakerisiano. Ae aoga foi la le toe faamanatu lea, ina ia ola ma taumafai ina ia pulea lona lava loto fuateifo. O le isi lava vaega e ao ona faamamafa i ai la latou vaai, aua ne i taumafai ina ia tosina mai tagata i le matagofie o teuga, o foliga, ma mea uma lava, aua e peiseai o aga na a tupulaga i nei ona po. O le looking good lava o lo o mamafi i ai la latou savaliga. Ia aemaise ina ia ofo mai ni tagata i mea latou te fai. A o lea e faamanatu le aposetolo i lenei afiafi. Ua le gata la na o talavou o lo o faaautu i ai le faitauga, a o le aoaoga ina ia tala faalautele le faleie. E ao lava ona o tatou manatu i a tatou upu ma a tatou gagana e tautatala ai, ina ia tauleleia ai i tatou. A tatou manatu foi i le soifua o lo tatou Alii o Keriso, e le i tuliloaina ne i 15, 17, 18 tausaga o le Alii, na faatoa ulu lea i le malumalu. Tatou te maua lava i lona soifua le aoaoga taua mo i tatou. Fai mai e a le fetalaiga a Iesu i ona matua ma lana upu ina ua toe foi Iosefa ma Maria e saili mai ina ua po tolu i le ala, ae mulimuli ane iloa e le o faatasi le tama ma i laua, ina ua mavae le tusigaigoa. Toe foi ae i tua. Maua Iesu i le malumalu i Ierusalema o lo o lotolotoi ai i totonu o le au toeaina. Ma le mau na maua, o lo o taufaiofo i latou i ana tali i fesili ma ana upu e tautala ai. O upu la na o lo o momoo foi i ai le aposetolo, ina ia o tatou faapenaina ma olaina i lenei vaitau. Tele lava faafatiatamai ona o lo tatou le magafagafa lelei i upu e lafo ai la tatou gagana. Ae ao lava ona faapaiaina o tatou manatu ma o tatou faaeteete ai i upu tatou te gagana ma tautatala ai. E le gata la i lea, a ia o tatou mulimulitai foi i a tatou upu e lalafo. E ao ona o tatou olaina, e ao ona o tatou faapupula atu lo tatou tauusiusi e tamau i aga faakerisiano tatou te gaganaina. Aua ne i avea la tatou gagana ma mea e faatausuai ai nisi uso a tagata. Aua ne i avea la tatou gagana ma mea e mumu ai le afi i le va o uso. Aua o lo tatou le faaeteete ai, tatou te pau maualalo ai i faaosoosoga a le o lo o leaga. Le gata la ia, a ia o tatou faapupula atu i a tatou aga ma a tatou upu o lo o tatou lalafo e ala i la tatou gagana, o lo o ai filofilo ai ma le alofa e atagia ai. Pei lava o mea uma. O le tele lava o mea uma ua aoaoina ai tatou i le itu faaleagaga, e ao lava ona afifi i le alofa. E ao lava ona faapupulaina ai le alofa o Keriso, e pei ona aoaoina ai foi i tatou. Ma ia o tatou toaaga e faitau atu le Tusi Paia ma aoao atu. Aua ne i aoaoina ina ia tosina mai ma vivii mai ai tagata iā i tatou. A ia o tatou aoao atu ina ia viia le Atua i la tatou aoao atu. E ala i le faitau i ai o le Tusi Paia ma toe faamanatu i ai, ina ia aua lava ne i faatuetue mai i tagata. Aua ne i inosia i tatou e tagata ona o le tatou gagana e tautatala ai. Ae ao ona tatou tautatala i mea tonu, i mea e ola ai o tatou agaga, aua se viiga o lo tatou Atua. Tatou ifo ma tatalo. Maua lava tamaoaiga o lau afio le Alii e pe a o matou susue lau Tusi Paia. Ona faaolioliina ai lava lea o matou loto, aua o lo o tumu ma anoanoai lou alofa iā i matou, e ala i lo matou faitau. A o le valaau foi ma la matou tapa atu le Alii, ina ia e tatalaina o matou loto ia le gata ai o la matou faitau, a ia o matou malamalama ma ola ai i mea ua o matou faitau ai i au Afioga Paia. Faafetai le Tama e ona o lou mafutaina o i matou i lenei aso. Ina ua mautinoa lava e o matou tagata ua e topule pea faatumauina lo matou ola. Maua foi le malosi faafouina ina ua mavae malologa i le po ua tea. Ma ua o matou vaaia ai le malamalama o lau afio e ala i le susulu matagofie o le la. Ae tainane foi le tepa taula'i atu o matou agaga le Alii e, e faamalamalamaina i le malamalama moni mai ia te oe. Ua o matou manavaina le okesene mamā ma le ea fou i lenei aso. Ona mautinoa ai lava lea i matou ua ola. Ae a matou fesili pe maua i fea, ae pe mafua foi i fea. E leai lava se tasi tali matou te tapa i ai. Ma maua e o matou loto i ni fesili matou te lagaina. Aua o lau afio lava e ala mai ai mea uma matou te fai ma ua matou pale ai. Faafetai ona o lenei aso, ina ua e valaauina pea i matou e galulue. O ala o feau ma galuega o lo o soifua tautua ai ou tagata, o meaalofa uma lava mai ia te oe. Faia ma le faamaoni e o matou tagata. Faia ma lo matou loto lava le Alii e, e gaua'i ai i au aoaoga, ina ia aua ne i faatausuai, ina ia aua ne i amuamu mai tagata i o matou ola. Pe afai matou te lē faaeteete ma faautauta i mea matou te, matou te fai. E le gata o matou aga e faaali, a o matou upu ma gagana matou te gaganaina ma tautatala ai. E foi la ua matou maua i lenei aso au aoaoga taua le Alii e, o le faafetai lea i la ufio. Ina ia aua ne i o matou faapumoomoona au Afioga Paia ma o matou faapea ane le Alii e, ua le o i matou e mafua ai ia aoaoga. A ia o matou maua le loto faamaualalo le Tama e matou te ioeina ai, e leai o i matou uma lava o lau fanau e ao ona faataitai uma ma aoao i upu mai lau Afioga Paia e pei ona o matou faitau ma faalogo nei i ai. Ia le Atua ua matou tuu i lau afio la vasega uma o ou tagata i lenei aso. Ina, ina ia tuliloaina e le mana o lau afio, amata e lau afio mea uma lava, toe faaiu e lau afio. Tau lava ina ia tatala o matou loto, faatuatua atu i lau afio ma talitonu, ma ia o matou salamo i mea leaga ua matou fai, ona e alofaina ai lea o i matou, ma o matou tau ai i itu lelei o a matou taumafaiga i lenei aso. O a mea uma matou te fai le Alii ia maualuga i o matou loto, ia tapena ai se viiga mo oe lo matou Tama. Matou tuu atu i lau afio la matou faafetai le Alii e silisili i o matou loto, ona o lau taulaga paia, o lau faaolataga na e saili mai ai i matou e ala iā Keriso Iesu. O le na maliu, faasatauroina ma faamomoina, faamaligiina lona tino ma lona toto, ina ia o matou ola. O lona toe tu manumalo mai le Alii e, ua atagia ai le toilalopopo o le pogisa o le tuugamau, ina ia faaolaina i matou o tagata leiloloa i le soifuaga nei. Ia tumau ia i lau afio o matou loto faafetai le Alii e, aemaise o le viiga ma le faamanu ia te oe faavavau. Laveai e lau afio o matou ola i lenei aso. Lavasiga o ou tagata, feoaiga i luga o ala faigata, aemaise o le tautuaina o so o se itu o lo o auauna ai. Matagaluega eseese e tainane foi o le Malo ma Ekalesia, ia i ai lava se viiga o lau afio le Alii i mea matou te fai. O e ua alafai mai i faanoanoaga, faamafanafana e lau afio. Aemaise foi i matou pe afai o matou amo pea ni avega mamafa i o matou loto, le Atua faamolemole, matou aioi i le loto faamaulalo, alofa ma ia e faamamaina o matou avega mamafa. Tuu atu pea ia te oe le Alii e, ma momoli atu o matou lagona ma manatu e te faamafanafana mai. Agalelei i e ua ita mai ia i matou. A ia e faamagaloina i matou i mea ua mafua ai ona fai vā mai nisi o matou uso a tagata ia i matou. O la matou tatalo lea le Tamai, ina ia e alofagia la matou savaliga i lenei aso, aemaise foi le tau faaiuiuga o lenei masina, ia aunoa i matou le Alii e ma le faaosoosoga a le Alii o le lalolagi, ina ne i sesē ai o matou ala. Manatunatuga ma manatu lilo i loto taitoatasi o tagata ua e silafia lava le Alii e faia i ai lou finagalo. Ona o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola ua ala atu ai la matou tatalo, ma ia viia ai pea la au afio ma lou suafa mamana nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Lena ua motu i lagi le fetu tai matagi ia ma ua mavae foi sa o uila e tusa ai o le tatou palefeagai ai ma le alofa o le Atua i lenei aso, ia, ma le faanaunau atu, ia, tau ia ina ia togipa tau i le ave e pei o le fetalaiga i le pa ma le fao, i lana faafofogaaga mamana, ma talia mai se tatou augani a o se tatalo e pei ona tatalaina ai le tatou mafutaga i lenei aso i le tautua a lou fale o le siufofoga o le taeao fou. A o la matou faafeiloai, ia, i le paia o lo tatou atunuu, o le atunuu ua uma ona tofi, ia, e faigata, o le atunuu o le faasouga o ao ma le, i le paia lautele o lo tatou atunuu, ia, i ia te outou o tupu ma aiga, ia te outou tapaau, ia tainane foi o le faleupolu totofi o le atunuu, o faletua ma tausi, saoao ma tamaitai. E le gata i lea o paia faale-Ekalesia i feoi o le Talalelei, auauna totofi a le Atua ma o latou faletua, i so o se tapuaiga, so o se fatafaitaulaga. Ia, ae tainane foi o uo mamae a le siufofoga o le taeao fou ua faatasi mai i lenei aso. Ia, tatou vivii pea i le Atua, a o sa matou faafeiloai atu ia te outou, ona o lo outou faatasi mai, matou te faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, talofa, talofa, talofa lava. Nuunuu atu outou paia ma outou sa ma faigata. O le faleupolu totofi o lo tatou atunuu, tulatoa ma le aufueloloa, tootootaia ma tootoouli, ia, o le latou faatoaiga tausi lea. Ae alo maia, o le tautua lenei a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou i totonu o lona poto autū o ana faasalalauga i le aai o Long Beach nei, ia, i le itumalo o LA, a o le Setete o Kalifonia ma le atunuu o Amerika o lo o matou tautua atu ai, ia, matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Ae alo maia o a outou auauna nei ua tautuaina outou i lenei fa itula, o se taimi o muamua, ia, ona faatasi mai foi lea o le Afioga i le Faatonu, ia, ae tusa ai o polokalame e pei ona i ai i lenei afiafi, a o soifuaina se atusuasua lenei ma le faletua ia Vera Sua Laloulu, ia o a outou auauna lena o le a tautuaina lo outou paia i lenei aso. Ae o le pese o le a matou taina atu, ia, e faalautele ai sa matou faafeiloai, ia, e le gata i lea o alofaaga o lenei auaunaga, ia mo outou uma lava ua pale mai i le amataina o le tautua a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, usi mai la le faafofoga. O le pese lenei e momoli atu ai o ma alofaaga ma Vera mo outou uma lava. Tifatifa mai si toeaina. Lana vaai lea ua toe 10 minute ona ta lea o le itula e 4. Ia, ae faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo i nisi foi o le atunuu o mafuta mai. E faatalofa atu ai i le faatasi mai o le susuga ia Uelese Kolia, Filomena Nivaga Pouoa. Faatalofa atu foi i le faatasi mai o Heather Paopao, talofa lava, Daniel Faapito, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. E faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo ia Joy Protesano, o Pepe Tiumalu, o le faatasi mai o le tamaitai ia Tagi Tominusi, Valelia Toleafoa, talofa talofa lava, malo le soifua manuia. E faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o le Afioga ia Galumalemana Sasalu Taituave Esau, malo le pale i feau o lenei aso, ia faafetai le faatasi mai. Lelea Fauetea, e le gata i lea o le faafeiloai atu ia Lole Vaafusuaga le Pua, talofa lava. Faatalofa ia Uili Kalati Fonoti i Laoa, o Amuia Taoai, Enesi Tusani, Sau Lologa, Neru Levi, Supatai Tulau, talofa lava, Cassandra Faamoe, talofa talofa lava. E faatalofa foi ma faafeiloai atu ia Voa Faasa. Mafuta mai Sima Fiu, talofa lava Sima. E faapea foi Taualii Vaivai, talofa, malo le soifua manuia. E faafeiloai foi ia Matt Seinafo o lo o faatasi mai. E le gata i lea, o le tamaitai ia Nia Ann Tualegaoi, talofa lava. O Sui Ando o lo o faatasi mai po o Sue, talofa. Ruby Lafaele, Liuiane Taufetee, malo lava le soifua manuia. E le gata i lea o Mitai Taupati Falanai, faatalofa atu foi ia Patosina Winnestein, Tupoe Tupou Moeheofo, Laumua Manuma, talofa lava, Francis Williams, e faafeiloai atu foi i si au uo lea mai Apia, Nathan Boss, talofa lava Nathan, malo le soifua, faafetai tele lava i le faatasi mai. E le gata i lea, o le mafuta mai foi o le afioga ia Sa'u o lo o faatasi mai i lenei vaega o le tautua a le siufofoga i le taeao fou. Malo le soifua manuia i lau afioga Sa'u, talofa lava. E faapea foi ona faafeiloai atu i le tamaitai faifeau, Pastor Dr. D. Suluvale, malo le soifua manuia i lau susuga i le faifeau. Ia manuia fuafuaga o lo o feagai ai i lenei vaega o le aso. E faatalofa atu foi ia Malo Style Home Bakery, talofa lava, Marie Alosio, malo le soifua. Ia, e lea foi la ua feiloai mai le faifeau fomai a D. Suluvale. Good afternoon, LB, Mr. Sue. Ia manuia le auaunaga i lenei aoauli. Thank you for that prayer. God bless you. Malo, faafetai, faafetai tele lava D e tusa ai o feiloai mai. E le gata i lea o le faafeiloai ia Ricky Apollo. Talofa lava Ricky, malo le soifua manuia. Feiloai mai Marie Alosia, faatalofa atu i lau fetalaiga soifuaina manuia tiute ma faiva o lenei aso. Taitoalua ma i tatou uma le viia o le suafa manumalo o Iesu Keriso. Malo faafetai. Faafetai tele lava Marie e tusa ai o le feiloai mai, ia ma lou finagalo e pei ona aumaia ai foi le lagolago aua se viiga o lo tatou Atua ma ia viia pea o Ia. Iosua Ioane Fanene, talofa lava Iosua, malo le pale foi i tiute ma feau o lenei aso. Feiloai mai Tupou Moheofo, malo tautua faafetai mo le taulaga siitia i lenei itula o le aso, faafetai tele, faatalofa atu my pastor o California. Malo, faafetai tele lava Tupou e tusa ai o le lagolago mai pea ma le faafeiloai mai i le auaunaga a lenei fale ualesi, faafetai. Talofa lava, malo le faamalosi i lau susuga, manuia le polokalame i lenei aso, God bless. Faafetai tele lava Ricky e tusa ai o le feiloai mai. Esekia and Lina Asi, talofa lava, malo, faafetai le mafuta mai, ua maitauina foi le mafuta mai o le susuga i le tiakono ia Etueni ma le faletua ia Ausa Jennings Nuu. Ia malo le pale i fuafuaga o lenei aso Etu ma si ou faletua, e tainane foi o le na itu o le aiga i lena itulagi ua outou nonofo ai. Ia faafetai tele lava i le faatasi mai. Feiloai mai Marie i le IT ia Vera i lenei aso. E faafeiloai atu foi le agaga faaaloalo ia Orepa Tauiliili. E le gata i lea o le mafuta mai o le Afioga i le Laau na Fausia, le Afioga ia Tanuvasa Charlie Tanuvasa, talofa malo le soifua manuia i lau Afioga. Ia faafetai tele lava i le faatasi mai pea i lenei auaunaga. Ti Resa Asiata, malo le soifua manuia Ti. Ia, i ai lava le manatu o lo o pisi foi. Ia, o le agalelei o le Atua e maualuga ai pea lona viiga, tatou te ofoina atu pea, ia, ona o le soifua manuia ma le soifua tului, ia, ua tatou feiloai ai i Tiresa i lenei afiafi, matauina o lo o manuia pea. Faafetai le faatasi mai. E faatalofa atu foi ia Tali Siaki, e le gata i lea o Julian Stiles, Taulapapa T. Korea, Faitautago, Tala Bailey, ia, o uo mamae ma paaga a lenei auaunaga, faafetai, faafetai tele lava i lo outou faatasi mai. Toma Tise, talofa, Toma, i le faatasi mai. E le gata i lea o le faafeiloai ia Moni Puni Matakofe, talofa lava. Malo le soifua manuia Moni. Ia faafetai tele lava ia outou uma lava ona ou faafeiloai atu i lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Ia toe faafeiloai atu, talofa talofa lava i lo outou paia ma lo outou mamalu. Malo afua ailao ua maua i lo outou soifua, agalelei le Atua ia te outou ma ia viia pea o Ia e faavavau. Ia o le a toe momoli atu foi se isi a tatou pese lea faanofogofie ai foi fuafuaga ma lagona o lenei aso. Whaoni mai o maunga pea whaafua o ni timunga. O loto le tutusa wala e ona le maua se iunga. O ai e le poe wana upu e se ina dia oe. Mana'o ia le loto ae vaivai lou tino e. Sau sau ia tao i taevaeva nei o. Pe ta te nonofo i le malie o si ou loto. Aua nei e toe ma salosalo fuga. E te talitonu pe a ta sosola i maunga. Le vave a ao le ta whaoata. I tae ua moe i lou mata. Pe a faasolo ua pei o se ata o foliga i lou nei agaga. Leai se mea ou te mafaia na o le iuga o lou fai o lenei tala e matautia o o le oti o te talia. Sa o tamilomilo ia o aoga ma lou loto ua tumu i le alofa. Fia vaai ia oe faailoa o lo o faamuli mai Samoa. Lau pele ua e polepole vale, ua e tu i le uta le vale, ua e le onosai mai faapalepale o sou tofita mai le lagi aue fia e afai ua e musu ia te au. A o fea foi au tala manai au upu faamafanafana. O lenei ua osia, a o lenei ua lepetia. Ta. te paitua Ia lau pele Ia lau pele Ia lau pele Ia e manatua o le auala e valalua A e savali aua nei e toe te paitua. O lea ua savalivali atu le tatou taimi ua tea anei le itula e 4 i le minute e tasi, tea le 4 i lenei itulagi. Ia, ua tele lava se suiga o le tau o lo o i ai i lenei vaitau. Ae faatalofa atu foi i nisi o le atunuu ua mafuta mai. E faatalofa atu ai ia fetalaiga ia Fiaui, Pitaoa Toalima, ia o se tasi foi o uo mamae a lenei auaunaga. Ia, e le gata i lea o le faafeiloai atu ia Seumalo Feretifuga. Faatalofa atu foi i si ou afafine lea e mafuta mai Niu Sila. Talofa lava Nike, malo, faafetai le faatasi mai. Ua faatasi mai ia Esau Maugatai, talofa lava Esau, malo le soifua manuia. Feiloai mai foi ia le tamaitai ia Liuane Taufetee, ia momoli atu ai le agaga faafetai, e le gata i lea o Tauanuu Gatoloai. Ia, usi mai le faafofoga o se isi lenei a tatou pese o le a toe mavae foi foe ia o le tatou mafutaga i lenei afiafi. Aua nei fau, aua nei tuʻu mea. matagofie lava pesepesega foi, ia ae tainane foi o manatu o lo o momoli mai ai feau o musika, ia aua ne i gata o le saasaa, o le sausaunoa, ia ma le sivasiva. Ae ao foi lava ona siva ma le ma le mautinoa o lo o i ai se feau taua a le pese e aoga ai lau lau sausaunoa, ia ma ono mea ai lau saasaa, ia ma faatupulaia ai le loto e fia siva pea, ia, aua la lenei aso ma le tau faaiuiuga o feau ma galuega e pei ona feagai ai. Matagofie aoaoga taua foi o lo o tatou maua ai, ia i nei foi fatuga matagofie ma le logo lelei. E faafeiloai atu foi i nisi o le atunuu ua feiloai mai ma mafuta mai i lenei taimi. E faatalofa atu ai i le Susuga ia Tauanuu Gatoloai, e le gata i lea o le faafeiloai atu foi i se tasi foi o sui o lenei auaunaga, ia, aitaumalele ai o le tofa ia Tapunuu Tasiagavale, e momoli atu ai le agaga faafetai e le gata o le faatasi mai, ia, a ua feiloai mai foi. Faafetai, faafetai tele lava Tapunuu. Ia le gata i lea o le faatalofa atu ia Eli Sina Tuiavii, malo le soifua manuia Eli. Cappy Tauanuu Tumua Tasi, talofa, talofa lava. Malo le soifua manuia. Faafeiloai atu foi le faletua ia Fou Lelei Siuao Vi mai e se talofa Fou. Malo le soifua, faafetai tele lava i le faatasi mai. Princess Willa Vaiolo, talofa lava Princess, malo le soifua. Ia, alo pea faafiafiaga a le Falelaga Global, ia, o lea e matauina, ia, ua sausaunoa ma saasaa le failautusi o le Falelaga, ia, tainane foi o le fetalaiga ia Tapunuu o le administrator o le Falelaga Global, malo le sausaunoa, malo le saasaa. Ioe, o le fai lava ma faaafu. E le gata i lea, o le faafeiloai atu i le agaga faaaloalo ia Talala Fia Vaefaga Sia, si ou uso siampini lea mai Niu Sila. Ia, o a mai le toga kapisi ia Champ. E le manatu, ai, atonu ua i ai foi se suiga o le tau ia te outou, pe a lea, pe moni i le taumate atu, ia, ta te fefe foi e soona talanoa i ni mea taumate. Kalefonia nei, ua tele le suiga. O lea lava e le i iloga ona official lelei le sama ia i matou i Kalefonia, ae pei lava o lea ua sama o le mea lea ua i ai. Vevela. A o Paula, ia, aua le faatamala. Ae faafetai Champ i le faatasi mai o lenei manuia. Afuola, CJ Nate, talofa lava. E le gata i lea, o le faatalofa talitiga, Tilifi, talofa talitiga, malo le soifua. O lea ua 11 minute e tea i lenei le itula e 4. Polokalame fuafuaina o lenei aso, afa le itula e 4 o tatou faaaliga faapisinisi, ta le itula e 5 o a tatou tala fou, mea o lo o tutupu i vaifanua o lenei atunuu ma lenei aai, ia ae tainane foi ia se i o tatou tulimataia pea ia po o a gasologa o tala o lo o tutupu i o tatou laufanua ma laueleele i lo tatou atunuu o Samoa. Afa i le itula e 4 o faaaliga faapisinisi ma nisi foi o faaaliga e fia fofogaina, ia tainane foi o a tatou tala fou mo lenei aso pe a ta le itula e 5. Ia, taimi lava o faafiafiaga mo le momoli atu pea aua le faanofogofieina o finagalo ma feau, ia ae tainane foi o nisi foi ua manava ai galuega o lenei aso, nisi o itulagi o lo o feagai ma vaitaumafataga o le auli, si mai le faafofoga o a tatou pese nei mo outou. Ia, o lo o molimoli atu pea tatou faafiafiaga aufaipese. Ia, e tainane foi, ia, o le a taumafai lava foi e avatu ma ni nai ata o faafiafiaga. Ia, e ao lava foi ona silasila mai i ai, ia, pe i ai se tagata ua leva e te le i toe mafuta i ai ma feiloai i ai, ia, atonu o le isi lea aoga, e te i lava ua maua ai i i, ae o tulaga lava na o lea ua i ai nei ona po, ia ua fai foi si loaloa e le o mafuta le tele o tagata, ia masalo lava o le isi foi lea aoga o le mo le mea o le Facebook fai mai ai lou matutua po o le Facebook, e te i lava ua maua ai le ata o le isi po o fea le tulemanu o le lalolagi o lo o i ai. Ia ae e faafetai tele lava i nisi foi o le atunuu ua mafuta mai i lenei taimi. O le finagalo o le susuga ia Tupou Moeheofo Laumua Manumā. Faatalofa atu i nai o Antis o Luciana Viavia Manumā i Long Beach, California. Faapea si o aunty o Malama Malietoa Talemaivao i Moreno Valley, California. Alofa tele mo oulua. Ia, talosia ia Tupou o faafogafoga mai ma tune in mai nai o aunties na ina ia faigofie ona maua mai lou finagalo alofa mutimuti vale mo i laua. Ae faafetai tele lava mo le finagalo e pei ona faaalia. E faafeiloai ma faatalofa atu foi i le faatasi mai o le faletua ia Tino Petaia. Malo lava le soifua manuia Tino, ia malo le galulue i lenei aso. E i ai le manatu ua manava foi ma foi filemu i aiga, ia, fai se malologa, ia, ma tatou mafuta pea i le tautua alofa le wale siosiufofoga o le taeao fou. Faafetai. Hi Jam, fai si vevela, ae le oo lava i le gasu o Australia o le faatoaga i Etena, solosolo lelei le bok choy e ono lau. Malo, malo. Avatu ua tele lava ia vaega foi o le faatoaga ua e alo i ai. Malo le galue. Ia, atonu la o lea ua maua atu, ia ua Masalo ua i Ausetalia lau asiasiga foi aiga i lenei vaitau. Malo le folau. O Fia Ropati Laufou ua mafuta mai, faatalofa atu i ai. Malo le soifua manuia Fia, e le gata i lea o Malia Niko, faatalofa atu foi ia Fale Tausaga Brown, faapea foi le susuga ia Bei Ropati. Malo le faafetai tele lava i le faatasi mai. O le isi vaega taua o ata ia e pei ona o le a taumafai lava e fai ma tuutuu atu aua la outou fita maimoa mai ma le taputapuai mai. O lea ou te talanoa i le polokalame o le saafi a le faioa, polokalame o le aganuu i lenei vaitau, i tulaga foi o suiga o tatou tu ma tatou aga ua i ai. Ia, a o lea foi la ua maua atu i le ata lea, ia nisi suiga tetele e pei ona i ai i mea foi o lo o faaaogaina i tu ma aga a le aganuu, a le atunuu. A tatou vaai i ai i le atipouniu ma le faasau i taimi ua mavae, ona po ua fano, i le faasolo mai o augatama ua taooto mai i tiasa ma malae. O le atipouniu ma le faasau o lo o ou tautala i ai o le fue ma le tootoo lauga. O igoa mamalu na o le fue, o le lauga, o le tootoo, o le atipouniu. A tatou vaai la ma matau i ai i taimi ua mavae, e leai lava se ati ua ta vaai i ai e aami i luga ia lona au. E tele lava ina feagai tonu lava ma le tauau o le tagata. Ona e i ai le talitonuga e fai ma tuu mai le ati agai i le mea o lo o tautau ai le fue, ia po o le lauga, e feiloai ai ia le mana o le lauga ma le ati. Ona feiloai foi lea ma le mauli o le tuua po o le tootoo o le aso, po o le faleupolu foi o lo o tautala. O le mafuaaga lena o le feliuliuai mai faapea o le tootoo o le isi, pe a taga'i lava ma matau lelei i ai, ina ia feagai tonu ma le alo o le tula o le a fetalai i se mafutaga po o se tau. Ia, a o nei la aso ma suiga ia ua i ai, ia ua aami mai luga le, a puupuu la le tagata pei foi o se tulafale o le aufaipese lea na tatou tilotilo atu nei i ai. Ia o lona uiga, ia a lue mai la, ia, o lea e tautau i lalo i le lauga. Ua leai la se feiloaiga o le, ia ona o suiga ua i ai nei vaitau. O le isi foi vaega ua matauina, ua mamanu mea. E fai mai le talitonuga o le au atisi i nei ona po, ona e faapena le aganuu o Samoa. E taui le mamanuina o measina a le atunuu. Ae a faapea o lo o i ai se aiga o lo o tuufaasolo a latou measina ia, mai lava i augatama ua mavae, faasolosolo mai i nofo ma matai o le aiga e oo mai i lenei vaitau, ona o tatou matauina lea ma manino lelei i ai, e leai lava ni mamanu o tootoo ma fue i ona po ua mavae. Ona e faapea le manatu anamua, e le mamanuina le lauga a Samoa. E tumatietie lava paia o la lauga a Samoa, e le mamanuina i nisi mea. Ia, e Ia, le manatu foi lea ua olaola pe a foi a le faaupuga lena e faapea ua e fesuiai lava faiga ae tumau faavae. Ae i lou la talitonuga i ai pei e i ai lava vaega ou te lagolagoina ai le upu lea ma le manatu lea. Ae o le 98% o lou lava talitonuga i mea o le aganuu, o le a le aoga o faavae pe afai ua manatu o le a sui. Ia, e pei foi la o le tulaga lea ua matau atu i ai i lenei aso. Ia faatasi ai la ma le matagofie o pesepesega. Ia, ae pei e le o sauni le taupou a le aufaipese lea siva. O isi lava na vaega e tatau lava ona manino lelei i ai le vaai. Ae faatalofa atu foi i nisi o le atunuu o mafuta mai. Faatalofa atu ai ia Fale Tuamasaga Brown, pei, ia, e le faafeiloai atu foi ia Sotuna Savini Suluvale, malo le soifua manuia. Talapeli, sorry, o lenei lava e faaletonu atu lau laina soifuaina, talofa e. Ia, atonu e faifai lava nai a tala, ia pe o le foi muagagana ae talo, o suiga o le tau, suiga o le tau o lo o i ai. Ae talosia e le o se hacker o na ua faaletonu ai oe. E faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo ia HK ia Fuola, malo le soifua manuia, e le gata i lea o le faatalofa atu i si ou uso lea ua mafuta mai, Toa Mataafa. Malo le soifua manuia brother, malo le galue i lenei aso. Ia faafetai tele lava o lena e manuia, ia faafetai foi le faatasi mai. E le gata i lea o le faafeiloai atu ia Reupena Paama Uputasi, ia, po o Paama, Tapale Antepora Leituala, talofa lava. Malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. O lea ua 26 minute e tea ai nei le itula e 4. Ia pei ona fofogaina atu, afa le itula e 4 o tatou faaaliga faapisinisi o le itula e 5, ia, ona fofoga mai lea o ia tatou tala i mea o tutupu i lenei aso e le gata o lenei aai, ia, a o Samoa foi. Molemole atu pea a tatou pesepesega aufaipese, ia, mo lo outou faafofogaaga i lenei vaega o le aso. Si mai le faafofoga i le tatou pese lea. Seia o tatou. tautua faifaipea a le Al Rubius Junior Carniceria Market i le aai o Long Beach, o lo o tautuaina oe Samoa i le 7 aso o le vaiaso. Tatala i le 8 i le taeao seia paia le 9 i le afiafi. Faatumulia lea maketi i so o se oloa Samoa e te filifili ai. Maua tagatalo Samoa, talo Fiti, pusa fa'i, pusa mamoe, pata mai Niu Sila, taga lauluau, pusa turkey tail po o le mulipipi, maua le tausami vela mo tatou Samoa mai le aso Faraile seia paia le aso Sa. A o le tausami Mexico lava ia e tatala i le 7 aso o le vaiaso. Manaia foi ae fai se suiga o le tausami. Ioe, koma teisi le talo ma le fasipovi masima ae alo ane i se tausami Mexico e faamasani ai. Faatonu se puaa vela, ia po o le size 2 mo aso fanau ma so o se aso faailogaina. A fia lafo foi se tupe faamomoli i Samoa ma so o se atunuu o le lalolagi, aua ne i galo, o lo o i ai foi i totonu o le Al Rupert's Junior Market ia le auaunaga a le Vico by Western Union Money Transfer. Le Western Union ma lana auaunaga ma lana tautua ua loa tausaga. E lafo nei, e maua nei, e uma nei foi lona faaaogaina. Manatua, e afe ane i le Al Rubius Market ma lana auaunaga le malolo i le 7 aso o le vaiaso. Tuatusi 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. Ia pe telefoni ane i le telefoni 562 247 1988. Fesili mo le alii pule o Ruben Gonzalez ia po o le tamaitai o Fou Lelei Siuao V Myers. Manatua le auaunaga ioe lau Al Rubio's Junior Market i le 7 aso o le vaiaso. Ua le gata ai foi la i le maketi lea e pei ona faasalalauina atu ia i nisi foi o alo ma fanau a lo tatou atunuu o lo o galueaiina ni auaunaga e tautua ai i Samoa, ia a ua faapena foi la i le aai o San Francisco i le Bay Area, ia i le faletua lena ia Marietta Luana Nao Winston ma si ona alii, ia ma le la fale maliu lena ua taua o le Sir Winston Funeral Services, o se faamama avega tele lea mo tatou tagata. Ia aemaise lava foi le lautelega o tagata i lenei ua le gata o lenei itulagi o Kalifonia, ia ae mo i latou uma lava o lo o maua le auaunaga lea a le SWFS o tulaga i le faigata ma le taugata ai o maliu i nei ona po i sauniga eseese e feagai ai ma le faatinoga o ia vaega o le soifuaga. Ia ae ua silafia lelei foi e le tamaitai ia Luana Naoa Winston ma si ona alii ia le lavelave ai o fita ona o le tele ma le anoanoai o faaloaloga i mea nei o maliu a lo tatou atunuu. Lena la ua mafua ai ona maua sa latou faatofalaiga ina ia i ai se faamama-avega. O se fesoasoani pito i taua lea, ma e le aumaua foi i nisi fale maliu lea ituaiga faamama-avega. Ua mafai ai ona osia le feagaiga a le Sir Winston Funeral Services, ia, ma se o se tagata lava ua ae ane i lona manatu ua tatau ona tapena mamao a o maua le ao. Ia, e pei lava ona talitonuina i aoaoga faakerisiano, e galulue ma manu o ao. A oo mai le po, ua le toe mafai ona tapena ai se galuega i lea vaega. O le uiga tonu lena o le faamoemoe lea. Ua mafua ai la ona o latou fatuina se package lena ua taua o le Pre-Need Funeral Arrangement, e mafai ai ona osia se feagaiga ma la latou fale maliu, ia ma so o se tagata lava ua fia tapena mamao, ina ia aua ne i pologa ma mafatia fanau ma auaiga i taimi o faalavelave, lena la ua mafai ai ona osia le feagaiga lena. E tuu lava i le faitalia o le tagata i se tino i tupe e mafai ona ia ofaina, e gafatia i lona malosi ona totogi, amata atu lava i le va o le 5 tausaga agai i le 10 tausaga, ia tulaga uma ia. A ua i ai la le package lena e mafai ai ona fai peimeni togitogi i masina taitasi. A e faamaoni lava la i au peimeni i lea masina ma lea masina i totonu o le va o le 2 tausaga agai i le 3 tausaga, o a faalavelave e tutupu mai, ia pe tupu ia le faalavelave i lou soifua ae le i atoa tausaga e pei ona osia ai le feagaiga, e okometi lava ona loka ai oe i totonu i ina. Aua a talanoa loa i mea nei o maliu, ua le o toe gafatia e se 20,000 tapenaga o ia vaega. A o le tapena mamao atu, ia o tulaga la na. O gafea lava o le lalolagi e au, e au i ai lau faigamalaga ma au asiasiga, ae tupu mai se faalavelave i lou soifua, ia e mafai lava ona transfer. E le mafai ona taofia e le SWFS ia sina pene apa lava o lau peimeni ma lou gapatia i le tupe lea na osi ai le feagaiga ma le kamupani maliu lea i le aai o San Francisco, o le tamaitai a Luana ma si ona alii. Ia pe i ai foi se mavaega e tuua ai le aiga, ia pe a tutupu faalavelave i le soifua, ae o le mavaega e fia molimoli pea lou tino e te fia taoto i Samoa, ia o tulaga lava na. E le mafai ona taofia e i latou. A o galuega uma e faatino i le taimi e tupu ai le faalavelave ia te oe. Aumai lou tino maliu mai le falemai, fai uma i ai sauniga eseese e pei ona fuafuaina ina ia aua ne i vave ona faaletonu le tino o le tagata ua maliu. Ia, ona faaee lea i le vaalele, ia o i ina la e gata ai le auaunaga faatasi ai ma le tupe lea ua transfer agai i Samoa po o gafea lava o le lalolagi e agai i ai, ia aua le feagai ai ma ou toe sauniga. O nisi la vaega e fia malamalama atili ai po ua i ai foi se finagalo o le a osia se feagaiga ma le fale maliu lea, ia valaau ane le tamaitai ia Luana i le telefoni o lona ofisa 707 652 2359. Ia po o lana telefoni feaveai lena o le 232 317 8108. O le gata ai la i i ia le la auaunaga lea, ia a ua faasafua lava agai i si ala kamupani lea i mea tau le kamupani lea ua faaigoaina o le Sir Winston Financial Centre, ia, e mafai ona o latou fesoasoani ai i vaega o mea tau loans, so o se ituaiga loan lava, ia, e aofia ai le FAH loans, refinance, reverse mortgage, jumbo loans and VA loans. E au foi le latou auaunaga i commercial loans. E faapena foi i vaega tau real estate investment, ia, e mafai foi ona o latou tautuaina ai le paia o le atunuu e, i mea tau fale faatau atu, ia, ma fale faatau mai. O le isi vaega o le auaunaga lea, ia, ua le gata i tulaga ia, a ua faaauau lava i mea tau insurance. O a lava ituaiga life insurance o lo o tapena i ai, ia po o nisi lava vaega e ono popole ai, ia ona o tulaga o mea tau soifua maloloina po o a lava health issues o lo o feagai ma oe, ia aua lava e te popole. E i ai le latou poto faapitoa, ia, e mafai ai ona fesoasoani. Ia pe leai foi sau social security number, ia e mafai lava ona o latou fesoasoani i mea uma e te finagalo i ai. Le telefoni e pei ona taua, 323 317 8108, ia mo nisi faatalatalanoaga, fesili mo le faletua ia Marietta Luana Naoa Winston, ia i tulaga uma e pei ona i ai le auaunaga ma le faamama-avega mo tatou tagata. Ia ua le gata ai foi la i i, a o le aai o Seattle, Washington, o lo o i ai foi se isi auaunaga e matagofie foi i mea tau faafiafiaga. O le kamupani na ua taua o le Ie Sons Production, ia, e faapitoa lava i mea tau sounds reinforcement, sound system rental, backline rentals, ia tainane foi o le DJ service a le au vaega lea, le susuga ia Etueni ma lona faletua ia Ausa Jennings Nuu, ia ma le tautua faifaipea mo tatou tagata. Afai la o tau sailia ni equipments e fia rent, ia, o le susuga ia Etueni ma le kamupani lena o le Ie Sons Production, ia e faafesootai ane ai e afifio ma papaaao i le aai o Seattle, Washington, ia le kamupani lea. O le isi foi vaega taua i le auaunaga a le Ie Sons Production, ia e mafai lava ona feoai. e travel mai i lalo nei i California i Saute, ia po o nisi state taulalata ane i Seattle, ia i le nofoaga o lo o faamautu i ai. O le vaega la lea, ia mo nisi fesili e fia malamalama atili ai, le telefoni lena o le 562 338 1102. Afai foi e fia talanoa i luga o le imeli, ia o le latou imeli lena o le 5starprosounds@gmail.com, ia mo nisi lava vaega e tatau ona femalamalamaai ai, ia pe afai o i ai ni tuatuagia, ia po o foi o sauniga e pei o aso fanau, o anniversaries, o a ituaiga festival o lo o manaomia, ae le gata i lea o sauniga i totonu o ekalesia i sailiga seleni po o family nights, ia ma nisi lava foi o vaega o moomia ai se DJ, ia o le Ear Sons Production, fesili mo le susuga ia Etueni ma le faletua ia Ausa Jennings Nuu. Ia o nai kamupani na o lo o fesoasoani malosi i lenei auaunaga, tuu mai lo latou tauau, ua mafua ai lava ona tatou feiloai i totonu o maota ma laoa, ae tainane foi o totonu o sa i taavale pe afai ua femalagaai, ia ma so o se vaega lava o lo o outou maua mai ai lenei auaunaga, ia ona o le agalelei mai a nai alo ma fanau ia o le atunuu ma a latou tautua e pei ona o matou galulue i lenei vaitau. O le aso 29 o le masina o Fepuari seia oo atu i le aso muamua o Mati, o le taimi atofaina lena o le a toe liliu mai ai le taamilosaga a lakapi taitoafitu o le IRB ia i laueleele o California nei ma LA. O le HSBSBC LA Sevens Rugby, ia o lena ua faaigoaina ai ia le taamilosaga lea i le toe taliu mai i laufanua o le itumalo LA i le aai lena o Carson, ia o le a faatinoina ai le faagatama lea i le aso 29 e maea i le aso muamua o Mati. O lo o galulue faatasi la le Samoa ua tasi ma le Siufofoga o le Taeao Fou, le afioga ia Samoa, ae tainane foi o le susuga ia Tuilaepa Sua Faafetai Sua, ia i le promote ina o le taaloga lea i lo tatou lava community, o tatou lava tagata Samoa. O le faamoemoe ina ia aulia e le taitoafitu lea i o tatou laufanua nei le 8 tausaga o le a liliu mai ai. O le tulaga moni lava e na o le 4 tausaga e lea e liliu mai ai. Ae e malosi lava le mea o le tupe. E peiseai o le faanaunauga lena o le i latou o lo o faatautaia ia lea foi taaloga i lenei vaitau i Amerika nei, o i latou lena o lo o gafa ma le faatinoina o le lakapi faa-Peretania, lena la ua taua lo latou igoa o le HSBC LA Sevens Rugby. Ia o le latou faanaunauga lava ina ia tele tagata atumotu ona ua maea la latou research na fai i totonu lava ia o le LA County e 50 ma ona tupu afe o tatou tagata Samoa lava i totonu o le county lea, e le aafia ai Tonga ma Fiti ma nisi atunuu. Ae o le faamoemoe la, o le galuega lena a Tuilaepa ma Samoa o lo o fai, ia o le promote ina o tatou tagata o le taaloga lea aua o tatou tagata ina ia lagolago ia ma tumu ai pea le malae i tausaga ia. Ia o le tapenaina la, o lea e maua e faapea o le aso 24 o Fepuari e taunuu mai ai le tatou au. Ia ona i ai lea o fuafuaga i se feiloaiga ma le tatou au. O lo o tapena ai la sina sailiga seleni laitiiti e ala i le matou bingo raffle. Ia, o le faamoemoe lava ina ia lelei ona o tatou talimalo. A malotia loa la, ia, o le tatou atunuu, ua masani ai tatou Samoa i le na foi tu ma lena aga o le talimalo. Tatau lava ona tuutuu atu i ai i o latou aao, ia, sina tatou vaega itiiti, ia, e talamasinei ai foi lo latou tuua o le atunuu, ae tainane o aiga. E le o se totogi, ia, a o sina talimalo itiiti. O le mafuaaga lena o le sailiga seleni lea, ina ia lagolago mai le atunuu, ia, ina ia lelei ona momoli se tatou talimalo, ia, i nai o, i alo ma fanau o le atunuu o lo o galueaiina lea au lakapī, ia, mo le tauleleia foi o i tatou. Faamoemoega la na, ia, mo lea taamilosaga. Manatua foi o a tatou tickets, ia, e le faataua ai e Samoa ma Tuilaepa ni tickets, o lo o faatau online, ia, a tatou tickets, ia, i le vaitau lenei. Vaai ane la i le la7srugby.com, ia, o i ina e mafai ai ona maua lau ticket, ia po o le valaau ane i le telefoni lena 1888 9AXS-TIX. Ia, o e le gata la o tickets e ulufale ai i taaloga, a o inā foi la e maua ai faamatalaga uma lava i ni faleaiga, o a lava ituaiga faleaiga, food booths, o handicraft booths, ia, o information booths, o a lava uma lava tulaga e manaomia e faatino i le taimi lea, ia, o luga lava o le upega tafailagi, ia, e te asiasi ane i ai, ia, i le la7rugby.com, ia, vaai i ai, ia, pe faafesootai le telefoni lena, fesootai lelei, ia, ona manino lava lea i tulaga faapena. Ina ne i mao mai se isi ma fesili mai, ia, po o faatau i inei ia matou ni tickets, ia, e pau ticket ia e maua i inei ia matou, o si a matou bingo raffle lena, ia, e manaomia lava le lagolago mai, ina ia lelei ona ave ni nai tupe mo tatou uso foi o lo o malaga mai ma taaalo i le tatou au, ia, o le tatou talimalo faatasi uma lava lea. Ia, o faaaliga faapisinisi na, ia, ma tatou kamupani o lo o lagolagoina le faamoemoe, ia, e pei ona matou galulue pea i lenei vaitau. O lea ua 49 minute e tea ai nei le itula e 4, toe 11 minute ona ta lea o le 5, ta le 5, ia ona outou faafofoga foi lea, ia, i a tatou tala fou o lenei aso. E faafeiloai atu i le faatasi mai o Rita Uli Sefulu Taisia, ia faafetai tele lava i le uso ia Toa i le feiloai mai. Manuia tele lava le feagai ai ma le faaiuga o feau o lenei aso. Arieta Nimo, e le gata i lea, o le tamaitai ia Renee Ena, talofa lava, malo le soifua manuia, e le gata i lea, o le faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le tamaitai ia Siaunofo Tautolo, malo lava nofo. E faapea foi ona faafeiloai atu ia Joana Vitolino, Julie Leifi Fatai, talofa lava, faapea foi Katie Crichton Alatimu, faletua ia Ulalia Suluape Paulo, talofa lava, faafetai tele lava Ulalia i le feiloai mai. E le gata i lea ua feiloai mai foi le tamaitai ia Julie, faafetai, faafetai tele lava. Tala Peili, ia malo, malo faafetai Tala, Afioga i le Failautusi o le Falelaga Global i le faafeiloai mai foi o le auaunaga nei. Le gata i lea o le faafeiloai atu ia Kenese Setu, talofa lava, Ofa Mamoe, e faapea foi le susuga i le faifeau ia Errol Enesi o lo o faatasi mai. Ia, se mai le faafofoga ia Richard Parker, ia ma se faafiafiaga aua tatou i lenei taimi o le aso. Alright, we're back. DC, Shawnee, Richard Parker, from one beautiful island to another. Suva. I rutu i a Kali, e na topa ko Suva. Wanga wanga na vina tuidroka e na loma ni koro. Yambeta na sala, aurui koro koro. Vakatangi uisivi memela tutoka veao. I mai reita na loma ni koro. Taui divi e veinauga taroko. Turaki bani waia kena kanki. Waia loku e truka, e truka, e truka vesuva. Right now I'm so like a bit in the Buddha, rocking the city of Suva. Once them chains, shake their hips like they're doing the hula. It's all cool, but chill, tipping on cruisers. Kiss me till the sun goes down. I'ma make love to you till the moon no longer brighten up the clouds. So bounce as I jam this beat up loud. E mai leita na lomaniko I tau i divi e le naunga tauroko Turaki Vani wai ake na kanki Wai aloku e truka, e truka, e truka vesuva Yambeita na sala Aurui koro koro Vakatangi uisivi memela Tutoka veo Suva, what a beautiful, beautiful name. That's just the Suva have a sunset on a sunny day. Busy, busy living life in the fast lane. What you want? Wanna catch a flick? The Regal or the Phoenix? What you think? You wanna stretch or you wanna sweat? We can be clubbing at O'Reilly's and take it to the horn at O2's. Yeah. Leita na lomaniko I tau i divi e le naunga tauroko Turaki Vani wai ake na kanki Wai aloku e truka, e truka, e truka vesuva Wai aloku e truka, e truka, e truka vesuva Talofa lava. Tala mai laufanua, ua pisia le coronavirus i Amerika, o le faafetai a Vanessa Bryant i le toatele, pe ua mea pe laupapa e pau lava. Talosagaina e le soifua maloloina, 8,200 itulā le malamalama. Talu mai ona maliu le pasese a le SA-76, sa toamalie lava le faitau miliona ma miliona o tagata o le lalolagi i le tina'i a Vanessa ma le fanau. O le Aso Tofi la ananafi sa faapena ona faailoa mai ai e le tinā ia Vanessa o lona agaga faafetai i le lagolagoina ma le faaaloaloina o lona aiga i le taimi o pogisā. Sa ia foi ona faapea, o lo o faagasolo lava i le toamalie i matou ma si a'u fanau. Ua vaaia foi le malolosi o lana fanau i le taimi nei lava. Ua talu mai le maliu a Kopi ua ia ona faapea, e ui lava ina matuitui ma tiga lenei faalavelave ae ou te talitonu o lo o sau pea lava le aso e atoatoa ai o i matou. O le pule o le Lakers o Jean Bass sa saunoa e faapea, o le aso o le aso tatou te toe fotua'i ai le malosi. E moni lava o lo o tatou ona savalia ala o puapuaga e i ai lava le filemu. O Ramona Shelburne le tusi sinia o taaloga sa ia ona faapea e manatua pea lava Kopi i malae sa ia ona taalo ai. O le molimau a siufofoga o le taeao fou Radio Samoa e faapea na o le tasi lava le malae e le i faiaina pe manumalo ai o Kopi o le malae a le Lakers. Ona o le uiga sa faapea ona o Kopi e 20 tausaga sa taalo ai i le Lakers e leai lava o se tasi o au. O lo o faapea lava ona toatele le au asiasi mai i fafo i le atunuu atoatoa atoa ai ma le lalolagi i le molimauina ma le agaga faafetai ma lo latou faaaloalo i le maliu tiga ma le lagolagoina o le aiga. O le lipoti ma le soifua maloloina e faapea, o se tasi o tagata malaga sa i Amerika sa faapena ona asiasi atu i Saina ua pisia o ia i le coronavirus. O lenei lipoti sa maua mai mai i le Aso Tofi o le aso ananafi e faapea, o le alii fomai o Robert Redfield na ia taua, e moni lava o lo o i ai nisi o le atunuu o lo o aafia, ae tusa ai ma le faamaumauga e toalaiti lava le fuainumera. O lea ulugalii e nonofo i laua i Chicago, o lana ava sa malaga atu i Saina e tausi lona tama sa ma'i ae nofo le tane i Amerika nei. Peitai ane, ua pisia o i laua ina ua toe fo'i mai o le tinā i le aiga. I le po na o le Aso Tofi na ripotia. lipotia mai ai ua lata i le 9,000 o tagata ua aafia, ua avea foi la i le 200 o e ua maliliu le faitauina, ae mautinoa lava le tuputupu o lenei numera i se taimi o le aso Faraile nei. O se tete la nei ua faapena ona faailoa mai ua lo i ai le coronavirus o Illinois ma California e taitoafa, o Arizona foi ma le Setete o Washington e taitoatasi o le aafia atoa e toaono. Sa taua la e Friday na faapea o lo o matou ona matua tūloloto pea lava i lenei faamai e tusa ai ma lona saoasaoa. Le afusesiina ma le tigaina o le au kamuta ae na faaleagaina lava e le matagi. Ua pau le wall po o le pa lea na fausia le Peresetene o Trump e tusa ma lana tautoga i tagata Amerika. O le itula le 12 i le aoauli o le aso ananafi na vaaia ai le pau i lalo o le tasi pito o le pa, o lea pa e 130 futu o lona maualuga. Na faaalia e le alii leoleo e faapea o lo o mau le pa i laau ma puipuia ai o lona palasi atu i lalo. Sa faapea Carlos Pentosa e faapea, o le femalagaaiina o le simā lea sa faaaoga e i latou e fai ai o le faavae e le malosi. O le ala lea e le mafai ai ona tu malosi se pa i le savili. E leai la se tasi o manua, leai foi se afaina mai o se isi lava vaega o lenei itu i se ripoti i lenei taimi lava. O le talosaga lea a le Soifua Maloloina ina ia faautagia mo le atunuu ina ia taofi o le malaga atu o tagata Amerika i Saina. A o i ai o i latou e asiasi atu i Asia ua tatau foi ia te i latou ona o ese mai. O le talosaga lea ina ia maua ai le lipoti e faapea i le Ofisa o Femalagaaiina ina ia tuu atu le avanoa i alii ma tamaitai fomai e tau fofo ai o lenei faafitauli. Ua maua mai le tala i luga o le ea, ua saoasaoa tele le tuputupu o le masau o le pisia o lenei faamai. O le taimi nei ua oo mai le lipoti i totonu ia Bloomberg le tala mai nuu mamao e faapea, ua liliu nei, ua oo nei i le liliu i le 213 o tagata ua maliliu, ma tagata ua aafia e 9,692. O le liliu o lenei faamai e ui lava i le oti, ae o lo o taumafai pea lava i latou ina ia fofo le toe tali ese atu o lenei faamai. Ua faatalosaina foi e le WHO po o le who, le World Health Organization ia taofia o vaa e malaga atu i Saina ma malaga ese mai. Ua na o le pau lava lea o le vaifofo ai o lenei faafitauli ina ia togafitia i totonu o Saina ae puipui le lalolagi atoa. Sa faapena ona saunoa le Peresetene o Trump i le aso ananafi, o lo o galulue Amerika ma Saina ina ia ui i lenei faamai matineia. O Arwa Sobians, o ia lea o le pailate lea sa faaleleina o le helicopter o le SA-76. Na o le 8,200 itula o lona malamalama i le ea ma ona tapasā. Na amata mai o ia i totonu o le Grand Canyon, ae na fiafia lava ina ua maua ma ua maua atoatoa le avanoa e maua ai o le Tulafono e savali ai i luga o le SA-76. O le taimi nei lava sa tusia ai lenei ripoti o le SA-76 e leai ni masini e vaaia ai le alavaa i le maualuga ma le maulalo pe tupu o se faalavelave. Sa taua e le FAA e faapea o lo o saili pea leoleo ma lona totonu o le ofisa i se tali o lenei faalavelave. Sa faafesiligia i itula o le pailate. Sa tali mai faapea o le FAA e 8,200 itula le malamalama o le avevaa. Ona o Kalifonia e matagi aluga ma puaoa mafiafia. Na latou iloa ai lava la le malama, le lē malamalama atoatoa'i o le foeuli. E tele taimi sa faapena ona felelea'i o ia i luga o le Grand Canyon, ae pei ona ou fai atu o Kalifonia e malosi le aave o vaimauga toe to'a ai le puaoa e mafiafia. E latalata Kalifonia i le savili mai le sami, e leai foi ni laau e talitali ai le malosi o le savili, o le ala foi lea o le faaosiosio o le tafu'e o mauga. E lagona pea lava lenei tiga ona o lenei faalavelave ona o i latou ua maliliu atu ae foi mai o lo o faamuli mai i le tiga. Se taimi o i luma ona toe atoatoa atu ai lea o le lipoti o lenei sailiga. O lenei itula ia e faasoifuaina lau faasausauga o au nei o Samuelu Ualapopo Tuavao Matafeo Fagalilo, siufofoga o le taeao fou Radio Samoa USA. Soifua ma ia manuia. Faatalofa atu ma faamalo le tapuai, malo foi le tauatai i tiute ma faiva o feagai ai, aemaise lava le tapuaiga mamalu a si o tatou atunuu Samoa, lea foi ua mafai ona tatou toe feiloai i lenei foi vaega o le aso. E le fia faaitiitia le faatalofa ma le faafeiloai atu i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faapena ona faanonomanu Faaunuua i nuu ma alaalafaga i so o se tafa o lenei lalolagi, aua lava le tauasuina o le ipuvai o le ola, ia maua nisi o le tele o agaga mo le Atua ma Lana feau. Ia o lea foi ua tatou aulia i le manuia le siui o galuega o lenei vaiaso, aemaise ai foi o le toe aso lenei o lenei masina. O le aso 31 lenei o lenei masina o Ianuari. Ia, alo mai o le nisi lenei o faaopoopoga o tatou tala mai Samoa. O le a tumu atu o tatou tala, o le aso lea ua faalauiloa mai ai e le Faalapotopotoga o Soifua Maloloina a le Lalolagi, le WHO, le i ai lea o le lalolagi atoa i se tulaga maaleale ona o le coronavirus. O le faatonu o lenei faalapotopotoga na ia saunoa mai i totonu o le Ofisa Tutotonu Faava-o-Malo i Geneva, le tatau lea ona tapenapena atunuu uma lava e le i aafia i lenei faamai i itu uma lava e mafai ai ona puipuia mai i le pepesi ai o lenei faamai. Ua tele na aafia le atunuu o Saina faapea ai ma isi o atunuu e 19 o le lalolagi. O lo o talia foi suesuega i se tasi o tagatanuu o Niu Sila o lo o masalomia le aafia ai i lenei faamai. O lo o galulue foi nisi o alii fomai i totonu o Ausetalia i se fofo e mafai ai ona foia le siama o lenei faamai. O se tasi o tagatanuu a Ausetalia sa aafia, lea ua i ai nei suesuega a nei fomai, ona auina atu lea o suesuega atu i isi atunuu i Europa ma le lalolagi atoa e tausaili ai pe mafai ona gaosi se vailaau e foia ai lenei faafitauli ma tautape ai lenei vairasi i le aafia ai o le lalolagi atoa. Ua tele atunuu o le lalolagi ua aafia i lenei faamai, a o Samoa lava ia o lo o saogalemu pea ma o lo o galulue malosi le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le mataituina lea o auala uma lava e puipuia ai le atunuu mai le aafia ai i lenei faamai i totonu o Samoa. O nisi o tala o se amataga ese lenei i aoaoga tulaga lua faapea ai foi ma kolisi maualuluga uma lava i totonu o le atunuu i lenei tausaga. O lea faatoa ae le aoga ae ua faatinoina laugatoni a le fanau. O lenei vaiaso atoa sa faia ai le tele o lotu amata aoga faapea ai na faia ai foi ma le latou laugatogi. E i ai le aso lua lea na amataina ai i le vaiaso nei le laugatogi a le Kolisi o Samoa i Vaivase. A o le aso la, e tolu nisi o kolisi na molimauina e Talafou latou laugatogi. O le Kolisi a Avele i lona laumua i Vailima, o le Kolisi Maualuga a Pope Paulo Leono i Leulumoega faapea ai ma le Aoga Don Bosco i Alafua. Ua vaaia foi le lolofi atu o matua i faiga masani lava mo latou ula ia e faaula ai le fanau ia i latou o maua o latou togi i lenei foi amataga o le tausaga. O nei polokalame uma lava a aoga, o le faaiuga lea o aoaoga a le fanau i le tausaga ua mavae, talu ai ona aafia le tatou atunuu i le faamai o le misela. E ese mai ai la i aoga a le Malo i aoga ia e lua a le Ekalesia Katoliko, na amata lava latou polokalame i sauniga o le Misisa, ia ma faaauau atu ai loa ma latou laugatogi. O le aoga a le Matata Eseese a le Don Bosco, e tele nisi o vaega sa faatinoina i le maeaea ai lea o le Misisa, na maea le laugatogi ae faafeiloai loa le vasega amata i se taimi muamua lenei ua aofia ai ma tamaitai i totonu o le aoga, faapea foi nisi o mataupu fou o le a aoaoina i le taimi muamua e i ai le suisui ma le kuka. Na faaalia se tasi o alii faaiuaso o lenei aoga lona faafetai i avanoa i kamupani eseese sa latou aooga ai po o le Observer i le faaiuga o le tausaga ua mavae. E i ai le kamupani o le EPC, o le Water Authority, Capella ma le Asco Motors. Ua tele lava na aofia uma ai matata o le palama, o le faakamuta, inisinia uelo ma le faa eletise. Faaalia e lenei alo o le atunuu, afai lava e te lelei i lau matata sa e galue ai ma e sogasoga ai, o le a mafai lava ona talia ai oe e le falefaigaluega e te galue ai mo lou olaga atoa. Matauina la i le faaiuga o le la vaiaso ua tuanai faapea ai ma lenei vaiaso atoa le faatinoina lea o laugatogi a alo ma fanau o le atunuu. O nisi o tatou tala, e 25 nisi o le mamalu o le atunuu na faamanuiaina i se tasi o faalauiloa a le kamupani sii atoa a le Aliki i ni faailoga tupe e fesoasoani ai i meaaoga a le fanau i lenei tausaga. E toa-10 i latou na manumalo i faailoga tai $1,000, toa-10 foi ma le faailoga tai $500 e faamāmā avega ai i le faatauina o toniga ma meaaoga faapea ai foi ma le totogiina o pili aoga a le fanau. E toalima i latou na manumalo i pepa faatau oloa e tai $100 i le faleoloa o le Farmer Joe. O lenei faalauiloa a le kamupani e tali atu ai i o latou paaga o lo o latou faatauina le pepa susu lea e igoa o le Anchor. Na i ai foi nisi o le paaga a lenei kamupani mai le motu tele i Salafai na faamanuiaina ai i nei tufatufaga faailoga. E tusa ma le $20,000 le tinoitupe a le kamupani sa faaaluina i lenei faamoemoe, ma sa fesoasoani mai ai foi le kamupani o lo o gaosia lenei susu o le Anchor i totonu o Niu Sila, lea e igoa o le Fonterra. Ia, o faamanuia ia e taua e nisi o manuia sa lilo. Peitai, e faamama avega i matua, aemaise ai o le tapena atu i le amataga o aoga a le fanau i lenei foi tausaga. O nisi o tala ua faalauiloa mai nei e le kamupani vaalele o le Samoa Airways, sa latou faalauiloa e faaaoga ai le upega tafailagi e faafaigofie ai le totogiina o pasese ma saili ai ni avanoa mo le mamalu o le atunuu. O le Pule Sili o le Kamupani i le vaega o fefaatauaiga po o le Sales Manager le susuga ia Robert Browns, na ia faalauteleina mai lenei auaunaga a le kamupani vaalele a le atunuu. O le a faafaigofie ai foi e le gata i Samoa nei, ae faapea ai foi ia i latou o lo o alaala ma papaaao i totonu o Niu Sila ma Ausetalia e faaaogaina ai credit cards ma debit cards. Ma ua faaigoaina lenei auaunaga o le Poly Bay. O le a mafai ai ona saili avanoa ma totogi ai pasese e faaaogaina ai ia upega tafailagi i lenei auaunaga fou. O le naunautaiga lava a le kamupani o le siitia lea o le latou auaunaga ia faafaigofie ai femalagaaiga i le vaalele a le atunuu. O nisi o tala ua toe manuia foi le taumafaiga o le taamilosaga lona lua a le au soka a le atunuu le lupe o le soaga i lana taaloga ma le kalapu taalo mai Toga i le aso ananafi, ma ua totoe ai nei la le au mai Niu Kaletonia lea sa latou tutusa i le amataga o lenei taamilosaga. O lo o faaalia pea le fiafia o le alii faiaoga i taumafaiga a lana au. Ia, faapea foi la ma le aso a taeao lea o le a alofaiva atu i ai ia tama fanau o le taitoafitu o le tatou atunuu, lea o lo o faatinoina i totonu o Sini Ausetalia. Ia, tatou talosia ia ia manuia taumafaiga a alo ma fanau o si o tatou atunuu i tapuaiga o le tatou au soka o lo o faatinoina i totonu o Niu Sila. Ia faapea ai foi alo ma fanau o le taitoafitu, ia, o lo o faapena ona taumafai i se ai o le tatou atunuu. Ia, ma se i taumafai e sui se isi kia e lifi i ai le taaalo i lenei foi vaiaso. Kouda manu. O le a faaiu atu ai foi mo tatou tala manuia tele lava le tapuaiga Samoa, manuia foi le alo atu i le faaiuga o le vaiaso. Faasoifua ia ma ia manuia. Ia, atonu o lena ua logo maua mai i le faafofogaaga Samoa, ia, ia, tala foi e le gata o le lotoifale ma laufanua o lenei atunuu, ia, a o lo tatou atunuu foi Samoa, ia, e pei ona fofogaina e sui foi o lenei auaunaga e le gata o le susuga i le alii faifeau ia Samuelu Alopopo Tuavao Matafeo, ia, a o le afioga foi ia Tauala Lovi Tafua o le, o le o lo o gafa ma tapenaina foi o tala, ia, aua le faalauleleia lava foi o le tautua a le siufofoga o le taeao fou, faamalieina atoatoa ai lo outou fita faafogafoga, ia, ma le maimoaga mai a le atunuu. Momoli atu ai le agaga faafetai tele i lau susuga i le faifeau Samuelu, ia le gata i lea o le afioga ia Tauā, ia e tusa ai o lo oulua gapatia o le aoaoina o tala, tuufaatasia ma le fofogaina mai, ia aua lava foi le faafofogaaga a le atunuu. Manuia tele lava fuafuaga o le faaiuga o le vaiaso o le a feagai ma a ulua susuga ae tainane foi a ulua afioga. Faafetai. E faatalofa atu i lenei vaega o le tautua faifaipea a le siufofoga o le taeao fou i nisi foi o le atunuu o mafuta mai. E faatalofa atu ai i le afioga i le Tootooalii, le afioga ia Tofilau Misa Tuilaepa Tofilau. E le gata i lea, o le mafuta mai ma le faatasi mai o le afioga ia Afualo Aneli Taiulu, talofa lava, malo le soifua manuia i a ulua afioga. Hana Ann Toalepaialii, talofa lava Hana. E le gata i lea, o le faafeiloai ia Alito o Pata o lo o faatasi mai. Mataia Toivao Logosiva. Talofa lava, malo le soifua manuia, e le gata i lea, o le faafeiloai a malo tutoatasi faaloto, talofa lava, malo. Alva Toaiva, malo le soifua manuia. Joyce Salanoa Sootaga, e le gata i lea, o le faafeiloai atu i le uso ia John Meisake, malo lava le soifua manuia brother. Faafetai tele lava i le faatasi mai, mea sili lena e manuia. E faapea foi ona faafeiloai ma faatalofa atu ia Vian Jalia, Jalia Schuster T Faumuina, e le gata i lea, o le uso lea o lo o mafuta mai Las Vegas, talofa lava brother, malo soifua faai, faafetai tele lava ua iu manuia foi fuafuaga o lenei vaiaso. A E faatalofa atu foi i le faatasi mai o le uso ia Toa Samania, malo le soifua manuia Toa, faafetai tele lava i le faatasi mai, manuia lenei weekend. Iulia Ale Nuu, e le gata i lea o Cecilia Gago Tuigamala, e faatalofa atu foi ia Tina Alofa i Tuli Bird, o lo o faatasi mai. Le foi la o feiloai mai Cecilia Gago, faafetai tele lava. E faapea foi ona feiloai mai faai soifua manuia uso, aemaise foi le susuga i le Faatonu o Tuilaepa. Malo lava le tautua atunuu, manuateleina o ulua faiva alofilima ma tiute. Faafetai mo le polokalame matagofie, alofa atu from Las Vegas nei. Yeah, and God bless, faafetai. Faafetai tele lava faai e tusa ai foi o le feiloai mai. O lea ua 13 e tea ai nei le itula e 5. Ia, o le a vavae foi la foe, ia, ta atu se isi a tatou pese lea, aua lava foi lo outou faafofogaaga Samoa. Thank. O lea ua 18 minute e tea i nei le itula e 5. Ua mafuta mai foi le tamaitai o Mahina Talo, talofa lava Mahina, malo le soifua manuia. Ia, se tasi foi o lenei auaunaga, ia ua toe taliu atu ia, i aiga i Samoa. Mafuta mai o si ona alii, ia e tainane foi o le nofo a alo. Momoli atu ai le agaga faafetai Mahina e tusa ai foi o le faatasi mai. O tulaga e pei ona outou faafofoga i ai a tatou tala e pei ona lipotia aua lenei aso, ia, o tulaga e pei ona le o manino lelei ai le nofo filemu o manatu o tagata o lenei atunuu, ia, ae tainane foi i latou o lo o taumulimuli pea ma tuliloaina ia aga foi o le taaloga a le NBA po o le basketball i lenei atunuu, ia e pei ona i ai o le aso o lo o feagai ai ma toe sauniga o le susuga ia Kobe Bryant ma si ona alo tamaitai, 13 tausaga, ia e pei ona silafia ai ia le aafia ai i faalavelave e pei ona i ai. O lea la ua maua mai, ia ua Aso Tofi na mavae atu nei, o ananafi lea, ia na na ua i luga o le upega tafailagi, ia finagalo foi o le faletua o le susuga i le alii taalo ua maliu faafuasei, ia le tamaitai ia Vanessa, ia le agaga faafetai i ia tulaga uma e pei ona i ai le agalelei, ia ma le lagolagoina e le paia foi e le gata o le au taalo sa avea ma aiga o le susuga ia Kopi, ia, a o ana uo, ia, ma le toatele lava foi o e latou te mafuta atu i ai. Na la ua faafofoga foi le lautele o le atunuu ma le lalolagi ia i le saunoaga faafetai a le faletua o le susuga i le alii taalo ua maliu. Ua feiloai mai le fetalaiga ia Fiaui Vitaoa Toalima, soifua manuia lau tofa Sofoina, faafetai mo lau tautua i le faaiuga o lenei lenei aso Faraile mulimuli lenei o le masina, amataga o le tausaga. Malo, faafetai, faafetai tele lava Fiaui e tusa ai o le faatasi mai ia, ma le feiloai mai foi. Momoli atu ai le agaga faafetai. Ia manuia foi le feagai ai ma fuafuaga faaiu o lenei aso, ia tainane foi o le faaiuga o lenei vaiaso. Faafetai le faatasi mai. Ia, faatasi ai la ma nisi faamatalaga e tusa ai o le faamai pepesi ua ia le taumate o le a le toe motusia lava le aafia ai o ni atunuu se tele, ia pe afai o le a tumau pea ona tatala faigamalaga agai i lea atunuu, ia ma tagata faimalaga ese mai foi mai totonu o lea atunuu na o lo o tupu ai le faamai, a faapea lava o le a tuu aunoa ai pea faapea, ia, e le taumateina lava le soo o le lalolagi atoa i lenei faamai. Pei la ona lipotia ai, ia ua toaono i latou i lenei atunuu i setete eseese o lo o molimauina ua maua i ai e ua aafia i lenei faamai. O lo o fai pea la galuega a le soifua maloloina, ia e le gata o lenei atunuu, ia a o le lalolagi atoa foi. E peiseai e tasi le atunuu lena ua sau lana tapu e le faatagaina ai le faigamalaga mai Asia, ia o na o le atunuu o Isaraelu, lena ua luga o le upega tafailagi le tapu o lea atunuu e le faatagaina ai ona tou laueleele i o latou malae vaalele, ia se faigamalaga mai so o se vaega lava o Asia. O nisi o tala, ia, e pei ona silafia foi, ia, o lo o tumau pea ona taumulimuli le alii o Donald J. Trump i ana folafolaga talu ona taumafai mai le tofi Peresetene o lenei atunuu. Ia, pei la ona i ai le faatinoga lena o le isi vaega o lana anavatau, ia, e fai ai se pa aloaia, malosi, maualuga, ina ia le toe mafai ona sao mai faasolitulafono e foi o lo o nonofo i saute o lenei atunuu e pei o tagata na mai le atunuu o Mexico ia ma nisi atunuu i lalo atu o Mexico. Ia lena foi la ua ua taua mai le faaleagaina o se tasi vaega o le pa, ia ona o tulaga faapena e tatau lava ona i ai ni toatuga i taimi o faalavelave. Tetele foi lava nisi galuega tetele, ia e le i uma ae toe faaleagaina i se mu. Ua tele foi ni fale i inei i California e faapena. Ia ona o tu, ae o le itu e lelei ai, ua aliali mai lea vaega, ia ae le i uma le galuega. E tutupu ai foi la ni lesona lelei mo le faamaeaina o le galuega, ia ma toe fai ia lelei tulaga e pei ona faaletonu ai. E moni ai lava foi le fofoga o le susuga i le faifeau o lo o tapenaina ia vaega, ia a oo mai lava ia le malolosi foi o galuega mamana a lo tatou Atua, ia e le mafai lava ona faafetoaia e se malosi o se galuega e fau e le tagata. Ia pesei la e faapena la ia tulaga e pei ona i ai. E faatalofa atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Luisa Faamausili, malo le soifua Luisa, faafetai ai ua maea fuafuaga o galuega e pei ona i ai, ia faafetai le faatasi mai. Fiaui ma lona finagalo ua toe momoli mai, ua tatau ona fai se fuafua e taofi vaalele mai Saina. Moni lelei, ua le tatau ona toe faatagaina lea vaega. Ia po o ai lava foi lava nisi o tagatanuu o atunuu eseese o lo o i totonu o Saina, tuu ai pea i ina. Leaga e avea foi le alofa i ai, ia, ma mea o le a le alolofa ai foi i tagata o lo o nopiai pea i totonu o atunuu. E avea foi le tulaga faapena, ia, ma mea o le a salalau ai pea ia le pepesi ai o le faamai. Ae e lagolagoina le finagalo Fiaui e tusa ai o tulaga faapea. O le tulaga foi lena ua tatau ona oo i ai a tatou faigamalo i Samoa. O le taofia loa o femalagaaiga e pei la o le tapu lea ua aumai i Isaraelu, ia, e le gata na o Saina, ia, a o vaega eseese o le atu Asia. Ona e pei se i foliga mai ua soo atoa Asia i le faamai. Ia, talofa e i nai tagata e pei ona aafia. Ia, o tulaga na i mea o lo o tutupu i lenei atunuu. O le isi lava taua malosi o lo o i ai pea, o le taua lea i va o faigamalo o lenei atunuu. O lo o faaauau pea ona finauina le finagalo o le temokalasi, ia, ina ia faatulai ma faamalolo le Peresetene o lenei atunuu mai lona tofi. Ia, peiseai o le mea ua aliali mai, o le loloto lava ma le o le latou finauina o lea mea, o le loloto foi lena o le mapuna i luga o mea faaletonu o lenei faigamalo na aliali i taimi ua mavae. E foi la ua i ai i lenei vaitau, ia, o vaega na. Ia, e faatalofa atu ia Sierra Maulupe Sua o lo o faatasi mai. Talofa lava Sierra, e le gata i lea, o le faafeiloai ia Papa Loloa Mary Collins. Ia, ae o le a tovā foi foe, ia, i se tatou pese o le a ta atu, ia, mo lo outou faafofogaaga i lenei foi itula o le tatou polokalame. Ia, usi mai le faafofoga i se tatou pese lenei o le a. Thank. tali. O oe pea maʻu ua tatau na faʻatalitali. O te tatalo i le Atua alofa mai mo taua. Loʻu nei tino ua vaivai, e manogi foʻi o se mea e ʻai, aʻu pele ea i alofa mai. Loʻu nei tino ua vaivai, le manogi foʻi o se mea e ʻai, laʻu pele ea i alofa mai. O lea ua tulai mai le tatou taimi ua i ai i lenei vaega o le faaauauina pea o le tautua a lou fale uaealesi o Siufofoga o le taeao fou, ua toe 27 nei minute ona ta lea o le itula e 6. Ua feiloai mai foi le tamaitai ia Papaloloa Mary Collins, faafeiloai atu Brother Soefoina, susuga i le IT, o lo o lua tautuaina si o tatou atunuu i lenei aso. Malo le soifua manuia ma le faamalolosi mo le tautua faifaipea i le tou ofisa o Soft Atoa. Alofa tele atu mo outou uma and God bless. Malo, faafetai. E faatalofa atu i le faatasi mai o Filogia Kereta. Malo lava le soifua manuia Foliga, Foliga Kereta. Faafetai tele lava i le faatasi mai. E le gata i lea o le susuga i le faafeagaiga ia Livingstone Faivaai, Fia Vaai Tuivasa. Malo le soifua manuia i lau susuga faafeagaiga. Ia, faafetai tele lava i le mafuta mai i lenei aso. Alofagia pea le Atua le soifua tautua aua lana feau ma lana talalelei, ia, i tapenaga foi o lo outou Aso Sa i le aso a taeao. Faafetai tele lava. Manuia le weekend. Ia, e le gata i lea, o le feiloai mai foi ma le mafuta mai o si ou uso lea mai Ausetalia, a i Niu Sila. Susuga ia Alii Muamua Iuta Tulivae, talofa lava uso, malo le soifua manuia. Ia, o lea foi la ua feiloai mai, momoli atu ai le agaga faafetai, manuia tele le weekend, Alii Muamua, alofa tele atu. O tulaga o tatou tala e pei ona outou faafofoga mai i ai, ia, ua maea foi ia se manatu foi a o se faalautelega i mea o lo o tutupu i lenei atunuu. Ia, e pei lava o le vaai atu la i ai, ia, i tala foi mai lo tatou atunuu, e pei e foliga mai o lo o tauave tutusa lava ia le popolega o atunuu o le lalolagi, ia ona o lenei foi faamai e fai si fou mai, ia ae pei e foliga e fai si televave o lona tulaga faigata o lo o i ai i le soifua ma le ola. Ia o lena la e pei e foliga mai ai, ia o lo o i ai foi atugaluga i lo tatou foi atunuu, e pei ona lipotia mai e le Afioga ia Tauā. E pau sia ona eseesega o lo o i ai, ia ona o lo o fenumina'i. O le isi aso ua aumai le faamatalaga e le o i ai se popolega ona o ni aafiaga i nisi, ia o le isi foi taimi ua aumai ua toalua. Ia e pei e, ae lelei lava lo tatou mataitu pea, ia po o gafea o agi i ai le matagi i lenei taimi, ia ma le tulaga sao o lo o i ai vaega foi o lo o tutupu mai i le tatou atunuu e tusa ai o lenei virus fou ua aafia ai le lalolagi, ia i lenei vaitau. O nisi o tala o lo o lipotia mai, ia e pei e foliga mai ua tulaga ese lenei tausaga i le faasologa o taualumaga i totonu o aoga talu ona amatalia i lenei vaitau. E peiseai e faapea lava o lo o e manatua ma taumolimoli pea i tala e pei ona momoli mai i lo tatou atunuu. O le tele lava o aoga i le tausaga ua mavae e le i mafai ona faatinoina ia laugatogi e pei ona i ai i tausaga taitasi, ona o le faaeteetega lava i le pepesi ai o le misela i le taimi ua mavae. Ia lea la ua mafua ai ona i ai le tulaga fou lena e pei ona aliali mai i lenei tausaga. Ua maea la ona faatinoina ia laugatogi a nisi o aoga e pei ona taua, ua maea ia le Kolisi o Samoa, le Kolisi o Avele, ia faapea ai ma Kolisi e lua a le Ekalesia Katoliko, ia le Kolisi o Pope Paulo Leono i Leulumoega, ia faatasi ai la ma le Kolisi lena Don Bosco i Alofua. Ia, o tulaga faapena, ia, atonu la o le vaaiga la e pei ona lipotia mai, ia, e pei ona masani ai, ia, i le lolofi atu o matua, ia, ma aiga o i latou foi na aotauina i lea taimi ma lea taimi, ia, ona o laugatogi e pei ona masani ai. Faatalofa atu i le faatasi mai o Niko Kalolo Seiuli Niko, e le gata i lea, o le susuga ia Mata Pulega Tamate, o lo o faatasi mai. Malo lava le soifua manuia ma le lagi mama. Faafetai i lo outou faatasi mai. Ia, o vaega la na e pei ona i ai taualumaga o aoga foi talu ona amatalia i lenei vaitau o le tausaga. Peiseai ua ae atu lava ia, i laugatogi e pei ona tuua mai ai i le tausaga ua mavae, ia ona o faaeteetega lava i le pepesi ai o le misela. Ia o nisi o tala e pei ona lipotia mai i lo tatou atunuu, ia o lo o faaauauina pea ona manumalo le au soka mai i lo tatou atunuu e pei ona o lo o fai ai ma sui le au taaalo lena a le lupe o Soaga mai le afioaga o Magiagi i le taamilosaga lena a au soka a kalapu siamupini i totonu o atunuu o le Pasefika. Pei la o lena na manuia foi la latou taaloga ina ua malolo ai le au mai Toga. Ia, peiseai la ua lua ai a latou manumalo, tasi le tutusa. Ia, ua faafiafiaina ai foi la le tapuaiga a le afioaga. Ia, e tainane foi o se tala fiafia foi lea o lenei taaloga ua leva tele i lo tatou atunuu. Leva tele lenei taaloga o le soka. E peiseai e le o iloga lava ona maualuga sona ina ia ma le naga. Lea la e pei mai ia ua amata ona ese ia lenei vaitau ia i le tulai mai foi o ia taamilosaga ia ma le agaigai i luma o taumafaiga foi a alo ma fanau i nei vaitau. A la e lipotia mai ai ia le faafiafiaina foi o le susuga i le faiaoga, ia ona o le taumafai malosi foi a lana au o lo o feagai ai ma le taaloga. Ia atonu o se fiafiaga foi lea e le gata o le tapuaiga i le afioaga, ia a o lo tatou atunuu i Samoa, ia ma so tatou faalogo mamao atu, ia e tatau lava ona o tatou maua se fiafiaga foi ia i lea foi taumafaiga a nai alo ma fanau. Ia peiseai o tatou tala na, o lea ua tapena ia le tatou taitoafitu mo le taamilosaga lena i Ausetalia e pei ona faatinoina i Sini i Ausetalia, New South Wales. Ia, talosia ia ina ia ese foi lenei taimi i le fai foi a si a tatou au. Peiseai e tasi le suiga lena ua i ai, ua le iloa la po o ai se isi o le a sui tulaga ia i le susuga ia Alamanda Motuga lena ua faamalolo pei ona lipotia mai i le Aso Lulu, ia ona o ni manuaga i taaloga na se i mavae atu nei i Hamilton, Niu Sila. Ia ae o lena ua tapena mo Sini, Ausetalia, ia tatou tapuaia le alofaiva foi a tama fanau o le atunuu, ia aua lava foi se tulaga e toe sifi ai i luga. O lena peiseai ua numera 12, e talu mai le tulaga 7 na i ai, Ia, ae atonu lava e le i taitai le taamilosaga i lenei tausaga, ia tatou faanonomanu pene ia, ia ina ia manuia le alofaiva atu a alo ma fanau i lea foi taamilosaga. Ia o tatou tala na mo lenei aso. Atonu o le a toe maua se isi faaopoopoga o tatou tala fou ia i le vaiaso o agafua nei. Ia ae faafetai tele lava mo la outou faafofoga mai ia i a tatou tala e pei ona tapena e auauna foi ia ma sui o lenei auaunaga aua le faamalieina o lo outou faafofoga mai. E faatalofa atu i le agaga faaaloalo ia Tauā Tuimaolo, e le gata i lea o lau pule Alapati. Faatalofa atu foi i le faatasi mai o le tamaitai ia Maria Fatima Levale, e le gata i lea o le faafeiloai i le faatasi mai o Susuga ia Ionatana Laloulu. Malo lava le soifua manuia, malo le pale i feau ma galuega i lo outou paia, ia ae o le agaga faafetai foi e tusa ai o lo outou faatasi mai. Malo faafetai tapuai Vitaoa e tusa ai foi o le alofaiva foi ia a le au foi a si outou faaitu a ia malo faafetai ua feiloai mai a Maria Fatima Levale ia momoli atu ai le agaga faafetai e tusa ai o le faafeiloai mai Maria. Manuia fuafuaga o lo o feagai ai ma oe i lo outou itulagi ia ma le agai atu i le weekend. Ia, o lea ua toe 17 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia usi mai la le faafofoga, ia, vae foi pese, ia tatou foi i se pese o le a taina atu. Ia, o lena sa outou faafofoga mai Samoa i nisi foi o aufaipese tuai o le tatou atunuu, ia ma latou faafiafiaga lena, ia o le aufaipese lena a le Rosa Paepae mai le afioaga o Nofoalii, ia ma le latou pese lena faaigoaina o le Mama. E faatalofa atu foi i nisi o uo foi o lenei auaunaga, e tainane o le paia o le atunuu o lo o mafuta mai, ia e faatalofa atu ai la i le faatasi mai o le uso ia Atoa Ripley Senior. Ia malo lava, faafetai tele lava Atoa o lena e manuia. Ia, o le viiga lea o le tatou Tama o i le lagi. Ia, aemaise foi o le faatasi mai i lenei aso, ia momoli atu ai le agaga faafetai. Ia manuia tele lava fuafuaga o lenei aso ma lenei po i lo outou itulagi, ia manuia foi le weekend, ia alolofa atu le siufofoga o le taeao fou. E le gata i lea, ia o faatalofa ma le faafeiloai atu ia Ohana Matautia. Malo lava le soifua manuia Ohana. Ia lea foi la ua feiloai mai le uso ia Atoa. Ia faafetai tele lava Atoa i le feiloai mai. Ia, faapea foi ona o lo o taufai faafeiloai lava sui o le Fale Lalaga Global, ia, i lo latou foi pitolaau o faafiafiaga aua ia tulaga foi e masani ai. Faatalofa atu foi i le faatasi mai o faletua ia Soli Ulale, malo lava le soifua manuia Soli. Ia faafetai ua maea foi fuafuaga sa feagai ai i lenei aso, ae faafetai tele le taputapuai mai. Manuia fuafuaga o le a feagai ai i lenei po. O vaega o le tatou polokalame a le Saafi o le Fai'oa e pei ona talatalanoa atu ai, ia o le polokalame na se i mavae atu nei i le aso Lulu ua mavae, ia pei sa talatalanoa atu ai i nisi o vaega o lo o matauina i lenei vaitau, ia suiga tetele ua i ai le faatinoina o tu ma aga a lo tatou atunuu. Ia pei foi la ona vaaia i le faaaogaina o nisi o measina, ua pei se i ua i ai lava ia suiga tetele na e pei ona i ai, e pei ona ua avatu ia le faataitaiga i le tulaga e pei ona i ai ia le lauga a le atunuu i le atipouniu ma le faasau. Ia e pei la o lena ua avatu foi se vaivaiga, ia ona o le mau lava e tuugutu tuutaliga. E fua lelei lava le umi o le tootoo lauga. E leaga e pei e foliga mai foi na le sa leai ni mea faatau i ona po ua mavae. E le i faaaogaina ia lea foi measina a le atunuu e saili ai ni tupe. E pei e foliga na fau lava pe gaosia foi ia tulaga i le umi o le tulafale o le a faaaogaina lona ia lava tootoo lauga po o le atipouniu. E pei e faapea ai la ia talitonuga ma tulaga maumaututu na i ai ia, e fua lava le umi o le tootoo agai i le tauau i le mea o lo o taoto ai le lauga, le fue. E fua i ina le umi o le tootoo lauga. A ta vaai foi la i tootoo o tama ma tulafale i taimi ua mavae, e leai se tootoo e umi atu nai lo le tagata e lauga. A o tootoo lauga la lea ua i ai suiga i nei ona po, ia, ua ese foi. Leaga o le mau ma le talitonuga o tulatoa o le atunuu i taimi ua mavae, e i ai le taimi e feasiasia'i ai le atipouniu agai i le lauga. O le mafuaaga lena e le tu matilatila ai lava ia se tula foi o le a faaaogaina ma tu i le lauga. E uma lava se lauga umi po o se a lava ni tauaofiaga, e leai, e le e le nape pea i i le, le uuga o le tootoo. E i ai le taimi tatou te vaaia ai le tula, ia po o se tulafale foi o, o, o Malo Toga i fafo, po o ia foi o, o, o le tootoo lena o le aiga o le a avea le sii, po o le a lava se tauafiaga. E i ai lava le taimi e, e felueai ai le, le lauga, a, le atipouniu. O le misitelio la o lo o i ina i le vaega lena, e faapea e feiloai ai mauli o, o, o le o ilamutu o le lauga, le fue, ma le mauli o le, o le, o le tootoo lauga po o le ati pouniu, faatasi ai ma le tula. E alualu lava vaega o le lauga, e uma loa ia lea vaega, migoi mai tua le, le tootoo. Ia, na toe fai foi le agai i luma. Uma lea vaega, migoi mai le tootoo. Nei la ona pou, ia, e, e, e pei o le misitelio lena, ia, a o, o, o le uiga lena e ala ai ona femigoiaʻi le tootoo ma, a, e pei e feiloai mai i le fue ma le mauli o le tagata o le a tauavea le, le, e pei o, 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 o le tulaga lena na sau ai. A o aso la nei, ia ua aami mai luga le mea e gapa ai le tootoo. Ua ova mamao ma le ulu o le tagata le tulafale le tu tootoo. O lona uiga la, ia, ua le malamalama foi pe o silafia lelei e i latou o lo o gaosia ia, aemaise lava i latou o le au, o le au atisi o lo o feagai ma le tapenaina o mea ia. Po o latou silafia lelei ia le tu lea ma le aga na mafua ai ona faapea le uiga o tootoo. Ina ia fua lelei, aua ne i toe, ia, ua le mailoa, ia, ma le isi la vaega lena e pei ona taua atu, o tootoo lava ma, ma fue na i ai ona po ua mavae, e le mamanuina, e plain atoa, ona o le, o le mau lava a, a toeaiina, e, e tu toatasi lava le lauga ia e le mamanuina i isi tu ma nisi aga a le atunuu. Ae pei o le talitonuga lena o, o tupulaga fou o lo o latou tapenaina lea vaega. E faapea o le lauga a le atunuu e mamanu i, i paia ma mamalu o le atunuu. E moni lava. Ia, ae e, o le fuata ma le lou. Ae peiseai ou te lagolagoina le tulaga lena, e ala ai ona, aua e fai mai le manatu o nisi, matua pupuu tele na tootoo. A, ia lena ua faailoa atu e le siufofoga o le taeao fou le mafuaaga ma le misitelio o le mea lena, e, feo, e feiloai ai mauli, a, ona e i ai le talitonuga, ia, o Samoa e mamala toe mamana ona upu, a, e i ai mauli o ana meafaigaluega, faatasi ai la ma le mauli e le o lo o faaaogaina meafaigaluega ina ia mautū ma, ia, o, o isi na vaega o le aganuu ua suia. E peitai ane, ia a mulimulituʻi lava ma, ma a, tauaveave pea tu mamalu na sau ai, ia, aua e, e ta te vaai alofa, o, o nei aso ua le o toe i ai ni augatupulaga umi atu o le atunuu. Ona po ua mavae, sa maua ai ia augatupulaga na tai 7 futu o le atunuu. Ia atonu la ana faapea e toatele foi ni tulafale tai 7 futu i nei aso, ua fetaui ai la ia, ia, ia tootoo ia ua maua i nei aso. Ia a o nei aso, ta te vaai atu, ia, e, e fai si pupuu o tulafale, a, ae aami mai luga i le, i, i, ua ova pasi ma le ulu o le tulafale le tootoo, a. O lona uiga la, a taumulimuli pea la ina ia faafeiloai mauli ia, ia lona uiga e feiloai, o le a faafefea ona tupu lea mea. O nisi na o suiga, e pei e, na, na muamua ou talanoaina lea mea, ia ae pei ua toe avatu, ia ona o le toatele foi o nisi foi o foi lau matauina o mafuta mai nisi o le atunuu. Faatalofa atu ai ia Tali Luatua Fano Lua Patriot, e le gata i lea o Fogasaua Tauanuu. Ia, e faafeiloai atu foi ia Nick Fatu Sala Grayson Tauanuu o lo o faatasi mai. Ia, o lea foi la ua faapea mai le finagalo o Julie, pei o le atipou niu e toomaga i isi i ai, i ai le failauga. Ia, atonu o toomaga, aua pe se i o, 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 tu, o, o lena vaega no ta maua foi i lata faalogo i toeaiina ua mavae Julie, ia, ae o se tulaga la faapena o le toomaga, ia, ina ne i faaaoga la le tootoo lauga e fai ma tauaveave ai le toomaga lena i le tootoo foi lea o le tagata ua matua ua tau le mafai ona savali. Ae peiseai o tulaga na i le matau i ai i tala tuutaliga foi ma tala tuugutu o le atunuu e mafua ona, ia atonu o lena e tapa foi i ai ma toomaga i ai le failauga ia i se musumusu mai a le mauli o le, o le atipouniu ia agai ia ona maua ai lava lea o le toamalie foi o le tula o lo o feagai ma upu o le aso. Ae matagofie, lea la ua maua atu le uiga o le faaaogaina mai o le toomaga lea. Ia, e, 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 e pei e too le isi mauli agai i le isi mauli ma fefaasoaai faapena ia uiga o lagona ia e pei ona talitonu i ai le aumatutua. Ae faafetai tele lava i le fesoasoani mai Julie. Ia faatasi ai la ma nisi foi o alagaupu faigofie ona ua faalogoina pea le tautalagia soo i talanoaga. E, e lelei lava le i ai foi o se fesoasoani ina ia ogatasi ia le fetalanoaai ia ma tulaga e, e, e maopoopo ai le silafia o le mafuaaga o le taimi e faaaoga ai ia ma uiga o, o mea na tutupu ai. A, ia o nai alagaupu la ua ou mafaufauina tatou te fefaasoaai ai i lenei taimi foi o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. E pese o le alagaupu lena ia ua masani ai foi le faalogo. Na tagisia lava la ulu o se vaai agoto. Ia, tatou mulumulu aufoe faatasi i ai. Ia pei ona masani ai le tatou polokalame o le saafi o le faioa, momoli mai lou finagalo, avatu sa matou vaivaiga, ia ona tatou maua ai lea o se maopoopoga, auā e fua i ai la tatou foi faasoa atu, tatou te faasoa atu i le lautelega o le tatou atunuu, ia ina ia aua lava ne i toe tausailia ia uiga o a tatou tu ma a tatou aga, aemaise foi o le uiga o a tatou alagaupu ia i tupulaga fai mai. O le tatou alagaupu la lena ua ou manatu, ia, ona e peiseai ua faaaoga foi i talanoaga. Ia o le alagaupu muamua la lena, tagisia lava la ulu o se vaai agoto. Ia se i aumai i ai se outou finagalo, silafia, ia po o le a le uiga o lea alagaupu, o gafea e tupuga mai ai, ia a o le a foi le taimi e faaaoga ai i ni lauga o le a feagai ai. O le isi alagaupu e pei se i ua i ai ni suiga o le faaleoga ia ma le tauga. Ae peiseai o upu moni lava na taua e toeaiina foi na mafua ai lea, ia, e faapea la lana upu, ia muli ava muli, muli ai, ia ae o le faiva e tatau ona toai. Ioe, o muli ava, muli ai, a o faiva ia toai. Ia pe toai foi le faaleoga e nisi. Ia, o alagaupu lava e pei ua tafaalogo foi i ai i nofoaga faitele ua talatalanoa i ai faapena. Ae lelei lava le saili, ia po o a ni uiga o ia vaega na tutupu ai. Ia ae lafo atu pea i ina, ae aumai so outou finagalo, ia ae faaauau atu pea a tatou faafiafiaga aufaipese, ia mo la outou faafofoga mai i lenei vaega o le auaunaga a le siufofoga i le taeao fou. Ia, e pei lava ona masani ai, ia, aemaise foi o le faamoemoe o le tatou polokalame faaleaganuu, ia, o le a fai lava ma tova atu i nai pesepesega ma fatuga faaleaganuu, ia, e pei ona i ai foi i lenei vaitau. E faatalofa atu ia Sina Ishmael o lo o faatasi mai, le gata i lea o Sam Tauasa Anesi Taito. Talofa, talofa lava, malo le soifua manuia. Faafetai tele lava i lo outou faatasi mai. Ia, a o talia pea la ia finagalo foi o nisi e tusa ai o alagaupu e pei ona taumafai atu ina ia o tatou felafolafoai ai ina ia manino ia taimi e faaaoga ai, ia, a o a foi mafuaaga na tutupu ai, ia, ma ona uiga. O a ni lesona foi tatou te maua i lea foi, i ia foi vaega o le tatou aganuu. O alagaupu la e pei ona ou faailoa atu ia manino lelei mai ai le faafofoga, ia, o le alagaupu lena e pei ua avea ma ua masani ai le toatele, e pei ua avea foi ma upu e lagonaina i totonu o talanoaga faisoo. Ia, o le alagaupu lena e tutupu loa ni pefea, ia, na tagisia lava la ulu o se vai goto. Ae lelei lava le tatou toe lalagaina foi, ia ina ia manino e le gata o le faalogo ua tau tatala ai nisi, ia a ia maua foi se atoaga o le a lona mafuaaga. Ae o a taimi e faaaoga ai i upu tulafale, ia ma ni lauga foi o pe afai o le a fesagai ni paolo, ia pe a fetaui i ai. Ia ma le isi la tatou alagaupu lena ona ua sa ou faalogoina foi, e peiseai o le matau atu lena a le siufofoga o le taeao fou, e pei e auga i le tulaga lea, ae pei ua i ai ni nai upu ua tasui, ona atonu o le lē faalogo soo foi i ai. Ia e faapea la o le faaupuga lena, ia e ia o le saoga o le alagaupu lena ina ia faapea ia, ia muli ava muli ai, ia ae mua'i toai, ia po o le uiga o le toai lena, ae muamua fai le mea na ala ai ona ou sau ai. Muli ava muli ai, ae fai muamua le mea na ala ai ona ou sau ai. Ia o tatou alagaupu na ma tulaga ae e fai lava ma faasoa atu foi lea i nisi o aganuu a le tatou aganuu ua i ai suiga i nei ona po. E le o autovaa lava i lea vaitau ma lea vaitau ma lea, i lea aso ma lea aso ma lea aso, le tutupu ai o faalavelave. Aemaise ua e le fiu lava lenei auaunaga e talanoa ai pea, leaga o lo o tupu pea. Aemaise lava lo matou itulagi i Amerika nei ma faalavelave o lo o tutupu ai. O le faalogoina pea, ia, o le faaaogaina o le upu lagi, o lagi i taimi o maliu. Ia, ae e pei e foliga mai o lau matau i ai ma lau faauigaina, e pei se i ua avea le lē silafiaina ma mea ua faapea ai lava e moni. Ia, ae ou te lagona foi o lo o malamalama i ai nisi matai, nisi tagata matutua o le atunuu. Ae peiseai ua fai lava ona o se mea ua masani ai. I lau la, i lou la lagona i ai, o se le migao lea tu ma le aga ua fai. O se le faaaloalo foi i mea na amata ai le tatou faa-Samoa. Leaga e, a tatou tutumau ai pea i le tu lea, ua o tatou nonofo lava tatou ma faamatitiva tatou. Ae a i ai se manatu foi lea, taoto ia suiga la ia ua i ai, ae toe foi i le faavae, ona manino lava lea, e le gata e faakerisianoina, ia, ona o le a le oi ai le loto, o le a le popole ai le manatu ma le mafaufau, po o a ni mea o le a tapena e fai ai le faalavelave lea. Ia, o lena, e le gata la ua fai lava siitoga i maliu o tupulaga, teine ma tama, ua tatala lava le toga i maliu o loo matutua, o tinā, ua tatala lava le toga i maliu o tamā e le i matai, Leaga e anoanoai lava mea faapena i fafo mai. E maliliu lava nisi e le i matai, a ua talai lava i ai Toga. E le gata la ua talai i ai Toga, ia a ua lagona ai foi le tulouga a le lagi. E faanoanoa i ia tulaga, leaga i lau matau i ai, ma lou lava manatu faivavale i ai, o se le faaaloalo lea, a ua, o le isi la lena vaega e tupu mai, ua, o suiga ia ua i ai, ua faamativaina ai ia, le, ia aiga i nei aso. Ae faigofie lava le tu na tapena ai e Samoa, mea mo Samoa ia. O anamua e na o tamalii lava e tatala i ai le toga. Ua faifai lava pei ua faasafua agai i tulafale. Ona i ai lea o le manatu, ia, a tatala foi la i tulafale, sala ina tatala i ai tulafale, i tulafale le tulaga lea. Ona e o se manatu faapea, o le va nonofo ai o tapaau ma aiga, ma o latou tula. Ia, ae pei e foliga mai la, ua i ai le isi vaega ua faaopoopo mai. E le teena la e le manatu vaivai o le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le saafi o le faioa lea vaega. Ona e foliga mai, ia o le vaitau o le 1830, ia na toe na oo mai ai i laueleele o Samoa nisi foi o tagata ua tele sona sao i le soifua o Samoa, i le tapenaina o le soifua faaleagaga o Samoa. E nā la na taunuu atu ai i o tatou laueleele ma o tatou laufanua le lotu. E pei e foliga la, ua tatala foi la i ai ia vaega maualuluga ia o le o aganuu o Samoa. Ia, e le tetee foi la i ai se manatu ma e 100% le lagolago o le siufofoga o le taeao fou i le tulaga. Ave le faaaloalo i a tatou faifeau, o tatou feagaiga, pe afai o le a le pule a le Atua i o latou soifua. A o le upu lava la o lagi, ia, e leai o lena e manino, e na o tamalii lava e ave i ai le tausiga o lagi. A o nei la ona po i Amerika nei, o le a le tautala lava le siufofoga o le taeao fou i Niu Sila ma Ausetalia ma Samoa. A o le a tautala ai i nei i Amerika. Ia, ua oo lava i le tamaitiiti. Ia, o le lagi ia. O le fautuaga, se i tautuana lea vaega. O lo o manino lava ma malamalama le alafua o aganuu a lo tatou atunuu. Ma e le tatalaina foi le toga ma le Malo. Afai la ua ave agai i matua tausi ma le aumatutua, ia, ua lagolago foi la i ai se manatu. Ae o tupulaga la ma tagata e malolosi ae tatala i ai le Malo ma ave la i ai ia faaupuga na, ia o le paia o le lagi ma le lagi ma le lagi. Ia, e matuai avatu ai lava se faamaulalo foi a lenei auaunaga. Ia, e tuutuu lava i tafatafa ia tatou tausi mamalu pea ia tatou tu ma tatou aga. Leaga e i ai upu faapitoa o mea o lagi. O aiga mavae lava ma aiga iloga o le atunuu, e i ai o latou lagi. Aua a fesili atu nei la i se tulafale o le a sau e fai mai sana sii se maliu o se isi o lou aiga, o a la la upu o lagi o le a tau i le maliu o le tinā lea? Se i fai mai lava la po o le a le... Ia o i ina la e meme ai. Ona le iloa loa lea gagana. O le fautuaga la, e lelei lava le taoto pea i le mea na sau ai le faavae o le atunuu. Afai lava ua tatala le toga, ia o le a le mea e le gata ai la i le toga pe afai ua i ai foi ni suiga i nei aso, ona o pelega foi o matua. Ae o le upu la lea o le tatala o le toga toe alu atu ai ma le tauosiga o le lagi, e oo lava foi i tamaiti ua maliliu, a o lenei lava e taulagi pea le tulouga a le lagi. Ia ona i ai lea o se fautuaga faapena. E lelei lava le omiomi foi faapena ia taofiofi, ave se tuualalo, fai mamalu pea upu o sii. Ia, e i ai lava upu e gagana ai i latou foi o le a... O le isi foi faalavelave, leaga e pei e avea le leai o ni matai o aiga i inei, ia ua ave lava e soosisi lava. Ia, o mea la na faalogo i ai nai tupulaga fou i nei aso o tautatala ai nisi toeaiina, o lea ua ave le malamalama ai lava. Ae o le tulaga lena, o nisi na o suiga tetele o le aganuu ua i ai nei ona po. O lo o toatele lava le au soasoalagi ia e pei ona gagana ai foi i nei aso. Ia ae o isi na vaega tetele o a mavae le, a maea le isi vaega o le tatou pese lea o le a toe ta atu, ia ona toe avatu foi lea o se leo o le siufofoga o le taeao fou, ia i nisi foi o aganuu a le tatou ua mafiafia ma mamafa suiga ua i ai nei vaitau. Ia usi mai la le faafofoga i tatou pesega. Faafetai mo le valaaulia. Nofo! Ia, o lo o fai lava ma molimoli atu pea aua la outou faafofogaaga. Ia, nisi foi o fatuga iloga faaleaganuu, nisi foi o afioaga o lo tatou atunuu, ia tainane foi o le faaaliga ai o le silafia foi ma le tomai foi o faiaualuma e pei ona o latou fafatuina ai ia ia foi tulaga o pesega faaleaganuu. O isi ia vaega ua suia o le aganuu, o le a le oooo tele pea foi la se manatu o le siufofoga o le taeao fou i lana polokalame lea o le saafi a faioa i tulaga o mea ua faaaogaina, aua e pei se i o pesega faaleaganuu na sau ai ona po ua mavae, ia sa gata lava i le fitifiti, i le pao ane e saofafai lava nai toeaiina, ia ma fua le saosaoa o le pese i le fiti. E le gata i lea, o nisi o afioaga, ia e tofu lava ia le toeaina ia ma ni nai maa ninii e lua, ia ona fua lea i ai o le pao, e fua i ai le taimi o le saosaoa o le pese. Ia na sausau lava lea ua oo atu i lo tatou atunuu mea o ukulele ma kitala, ia ona faaopoopo ane lea i ai ma le fala, tulaga la na na i ai. E le gata la i lena, ia ua alualu lava, ia o vaitau nei, ia ua leai le maa, tau leai le fiti, ua tele lava ina pao i luga o tulivae ia le fiti lena, ia ona faaupu lea e le faiaualuma po o le tagata o le a taimiina le pese, ia o le lue, ia, ae o ona pō lava ua mavae a o tala laitiiti foi ae ta saofai la i ni ituaiga pese faapea, ia e kula'i mai lava se tagata foi lea o le a fuaina le taimi, ia, o le vala, fiki, ia, ua silafia. Lea la i ona pō nei, ia ua leai le fiti, a ua i ai le lue, ua i ai ma le keyboard, e pei e foliga mai la, ua i ai ma le leo o le pate i ina, ua tau leai le fala, a ua i ai le pate, ia, ma le keyboard. Ae o nisi la vaega o suiga, ua te faalogo i aufaipese i nei ona pō, ua i ai ma le leo i, o suiga na. Ae manatua foi, e leai se i i aufaipese Samoa. O le oloto lava ma le leo lena o le faasala. E i ai le faasala i le leo tamaitai, e i ai le faasala i le leo o alii. E le faapea la e agavaa uma foi la tamaitai i le faatinoina o le leo lea o le faasala. E faapena foi la i le itupa o alii. E le au uma leo o alii i le leo lea o le leo o le faasala. Ae peiseai o leo na na amata ai. E i ai le ato, o le malu, o le usu maulalo, ia ma le faasala la lena. O le usu maulalo la, o le leo foi lea, o le leo e usu sao ai lava le fati o le pese. E pei e foliga mai la sa avelua e le itupa o tamaitai matutua, tinā matutua. Ae se vagana lava ua fai lava se aufaipese na o tamaitai lava, le komiti tumama a afioaga. Ia, o le manaia foi ia o le malu a nai tinā matutua, nai loo matutua i a latou foi a pesega. Ae o suiga na, lea la e oo mai ona po nei, a outou faafofoga la i le pese lea le na ta atu nei, ia ua lua vaega o le pese lea, ia o lo o i ai le leo faasala maua. Ia o lo o tau aumai ai foi e le faiaualuma ia, ia ae alu alu lava e pei e tele ina ato le faiaualuma. I le, ae o suiga na, e tatou talatalanoa pea i mea ua suia. O le isi lava tu ma le isi aga mamalu o Samoa ua tele lona suiga, ma e tatau lava ona fai i ai ni upu ma ni tala. O le faatinoina o matai i totonu o se aiga. O aso ua mavae, ia, a tele lava ni suafa matai e fai, e tele i suafa tulafale. Ia, ae pe na o le toa 2 i le toatolu ni suafa tamalii. Ia pe afai o la e soifua ia le o lo o seei i le suafa sao o le aiga. E faatalofa atu ia Keilani Josephine, e le gata i lea o Matamua Leatioo. Malo lava le soifua manuia. O aumai le finagalo le uso ia Fiaui, o le faasala maualuga, tai pei o le siufofoga o si toeaina o Talitimu, o se siufofoga manaia tele i le faalogo. Malo, faafetai. O isi lava faasala Fiaui ou te manatua. Manatua foi ia si alii lena lea sa tauaveina le ausiva a le Ofisa o Aoga i le amataga. O lona maota lena i luga tonu lava o le o le aega foi lea i le alu lea i Magiagi. Ua galo ia te au lona suafa matai, a o Keneti lona suafa taulealea. O le isi lena faasala matautia i lau faalogo Fiaui, ona maliu lea o si alii. Ia ae tauave e Tusani mai Lefaga. O le isi lena faasala matautia Fiaui, ae tainane foi le paia o lau faafogafoga. Ioe. O le isi lena, ia faatasi ai la ma Faiaualuma na. E ese le matagofie o leo o nai Faiaualuma na, o Talitimu, o le toeaina o si o matou nuu o Tuigamala Lapiti, nai toeaiina faapena, ae tainane foi la o le isi Faiaualuma iloga i ina i le Alataua i Siumu, o Utai Leuo, lena na aumaia le pese a le tama o le laumosooi i na ona po. O faasala pito i maualuluga na i lata ita faalogo. O le isi lava faasala e ese le manaia i lau faalogo i ai, o le faasala si toeaina foi lea o Teosola. Si toeaina lena e po lana vaai ae e lelei tele lana tā piano. Ia, o pei o toeaiina na o lo o gata ai le maualuluga o faasala i lata iloa i ai na ona po. Hana Toalepai lea o lo o matou matamata i taaloga a le tatou au lakapi. O lo ua taufai 17 au ai e, o au e lua, Samoa ma Farani, ae tapuai mai pea. Talofa e, e se la lou lelei Hana a. Ia, manuia le tapuaiga. Talosia ia ia manuia le taumafai a nai tama, ia o si a tatou au. Faatalofa atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Pela Tamati Laulu, ia o lo o faafeiloai mai foi, ia malo faafetai, faafetai tele lava. Ia atonu o lena ua e manatua Tusani Fiaui, o Excuse me. O tulaga la na e pei ona taumafai atu ai i suiga foi o fatuga faaleaganuu i nei ona po. Ae o nisi lava aganuu ua vaai ma le faanoanoa i ai, ia ona o le filiga o le tofa ma le faautaga i totonu o au aiga. A vaai foi la i ai i saofai i nei ona po, a laitiiti lava nofo a le aiga o le 20. Ia, o le fesili la, a saga fai i nei i fea nei saofai? E pei ua avea le naunau o matai o lo o seei mai nei aiga e faatele la matai ia, ma mea ua tuumamaina ai le aoga o le mea o le matai. Tulou lava o le upu to i lau faafofoga mai Samoa lea vaega. Ae i le tulaga i le feagai ai, ia, o se vaaiga faanoanoa lena i i le vaega lena o le faiga o nofo ae o le matuai o le matuai o le matuai tele lava o le o le o le matuai tele lava o le o le afaina o le itu maualuga ma le itu o vaega e o tulaga na. Ae pei e foliga mai o lo o i ai se tatou valaau i luga o le laina, ia e E faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le sui o lo o o lo o valaau mai. Faatalofa se i faatalofa atu i le sui o lo o i luga o le ea. O lena ua i ai lou avanoa, ia se i saunoa mai. Talofa o Tangi Tominusi. Ia, malo le soifua Tangi. Ia, se i, o le a se vaega o... Le a foi le i le pule i le asiasi aoga lena sa taitaia le ausiva leaga sa ou i ai i totonu i le ausiva i le taimi lena, o le asiasi aoga o Aiono Sataraka Keneti. Malo. Mo lenei. Keneti Aiono Sataraka. Ia ma si faiaoga foi lena o Tusani. Te fia fesoasoani atu foi i le mea muamua i le alagaupu muamua tagisia Laulu i se vaa ia goto. O Laulu o le igoa o le vaisami lena e tele, tele ai i'a i Falealupo. Gatai ane o Falealupo. Ua manao nei la le tautai e fia oo i ai, fia oo moomoo lava e fia oo i ai Laulu. Ia, a ua avea le oo i ai i nā i Laulu. Ma mea toeitiiti lava faaletonu ai, toeitiiti lava agoto ai lona vaa, ona ua tumu saisai i'a. I la e faatusatusa foi lele i se soona manao, soona manao tele po o soona manao lasi. Ia po o se tagisa foi se mea. Ia ae oo atu i ai pei e toeitiiti ai uma ai lona soifua pe uma ai lona ola i lea manaoga ua ia manao i ai ma ia tagisia. Na i ai le upu na ua tagisia Laulu se vaa ia goto. Ia, manuia lava le faaauauina o le faasausauga o lenei po. Ua lelei, faafetai, faafetai Tangi mo lou sao taua, ae se i onosai mai lava pe a e finagalo i ai ona e i ai nai vaega taua na e fia tulituliloaina ai le mau. E pei ona e taua o se ogasami i le gataifale o le afioaga o Falealupo. O le ogasami la lea ua e taua o lona igoa lena o Laulu a. Ia, o Laulu e tele ai i'a. E mai e tele ia i'a i totonu o lea tama'i lea ogasami. A o se manaoga la o le tautai foi lea e fia oo lava i ai. Fia oo lava e tusa o la e masalosalo lona loto se i ou alu lava i na i ai le upu na tagisia ae te i ua ala atu i ai a ua toeitiiti lava faaletonu ai ma ia ma goto ai ma lona vaa ma uma ai lona soifua ona ua tele tele i'a o le ua tau goto ifo ai lona vaa i lalo. E la o le faaaogaina na e lelei foi le manao i se mea ae aua le manao tele ia pe manao lasi foi pe faaeteete foi, e faaeteete foi i le tagisa i so o se mea. Se tagata foi lele manao i lea mea, toe manao atu i isi mea. Na i ai le upu na manao tele, o le manao lasi. E faaeteete foi le tagata i le tagisa i so o se mea e, so o se mea e le i oo i ai ma na te le i malamalama ai. A la e tagisa lava, e tagi lava ia oo lava i ai. Ia. Pei o le au fesoasoani atu na i le faauigaina o le alagaupu. Malo, malo faafetai. O le a la se finagalo i le tulaga lea, o le a le taimi o faalavelave o le atunuu e ono faaaoga ai le alagaupu? Foi lele i se mea se o le a le taimi, o le a le taimi i le aganuu, i le faiga o le aganuu Samoa e apalai ai le alagaupu. O saoga lena. Ia, o lena na e maua mai ia, se, ia le fesili. Foi lele e pei e faatatau o le a se mea ua, o le a se manuia ua maua atu i totonu o le nuu. O le a sou, o le a sou silafia e ono ave. Tagisa ma lena manao lasi ma tulaga ua oo mai ai se malaia. Ua lelei. Pei o le a le manuia ua maua, ia talia loa ma le faafetai lena manuia. Ia, pei se i o lena e te sau ai i le uiga. Ia, ae ua ula futifuti foi lele ua vale tuulimaina le taulimaina le manuia. Ia, ae ae manao, manao tele, ua manao ua. Ia, tagi. Ua foai mai e le Atua i tagi. lenei aso. Faafetai ona e le maua atu e pei o lena lava e te aumaia le uiga, a o le vaega o lo o tulituliloa atu i lau fesoasoani mai. Po o le a la sau sou finagalo i le faafofogaaga a le atunuu, o le a tonu le taimi e faatino ai ma tautalagia ai le alagaupu. O le a sou finagalo, e mafai ona ave i se upu o se sii? Mafai ona ave i le a? Pe mafai la ona ave na faaofi le alagaupu lea i sou finagalo i upu o ni sii i maliu. Oh. O le taimi lena o lea e tulituliloa atu, po o le a le taimi e faaaoga ai, pe mafai ona ave ni sii o le maliu, pe mafai ona ave ni faitoga e ala i saofai, ia po o le a lava ni vaega o le aganuu e ono faaaogaina ai, ae pe o se i o lena ua e pese faalua mai i le uiga. Ia, atonu e mafai foi ona ave i le maliu, i le i se saunoaga i totonu o le maliu, po o. Ia, ua lelei. E le o malamalama tele la i le saofai, ae pei e mafai ona faaaoga i le maliu. Ia, po o a la ni upu e ave ai sau sii, ia na ave ai loa lea tagisia la ulo le vai agoto. A ua lelei, faafetai, faafetai mo lou sao taua. Lea foi ua faafofoga le atunuu, ia, i le finagalo foi o le tina, ia, o le ogasami i Falealupo, ia, lea ua maua atu i le faalogo atu. Faafetai mo lou sau taua, ia soifua ia ma e manuia le po. Faafetai lava. Ia, o le se tasi foi o le aumafuta, ia, ma lana foi mau i lona silafia e tusa ai o mea o le aganuu e pei ona tautalagia i lenei vaega o le po. Ia, ae o nisi na o le atunuu e pei ona mafuta mai i lenei taimi, e faatalofa ma faafeiloai atu ai i le tausi ia Eterei Aiono, malo le soifua manuia ia te oe le tausi. Ia, e i ai le manatu o lo o malolosi ma manuia oulua ma si toeaina. Ia, ae faafetai tele le faatasi mai, alofa tele atu ma oulua. Faapea foi ona faafeiloai atu ia Misiona Mika, talofa lava. Ia, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Ia, lea la ua maua mai le atoaga o le suafa foi o le isi o si toeaina lena sa ia taitaia i le amataga lava o le foafoaina mai o le ausiva lauiloa na faiaoga, ia, o Aiono Keneti Sataraka. Ia, e pei o ina i le nofoaga lena i lona maota i le tumutumu o le aega lena i Magiagi, ia sa afio ai le afioga ia Aiono. Ia, o le a tovā foi foe i se isi foi o vaega, ia e pei ona avatu pea ia nai aufaipese ia. Ae atonu o lena tou te faafofoga mai i le faasalamaualuga i le siufofoga o tamaitai, i le leo o tamaitai, ia e pei ona maua i le aufaipese i le Asagone. Usi mai le faafofoga. Ua alu lenei vaiaso. o tau fetuunai lau pese. Ua uma ona pepese ai Upolu i lau pese, pepese ai foi Tutuila. O se vaega la lea e le i oo i ai pese a Upolu ma Tutuila, o le a tapese atu ai. Nofo! Faafetai. E seasea, seasea ona afe ane a se i faafetaia ia uso i le latou auaunaga aua lou aso Tutuila ma Manua. Faafofoga. Ia, o lo o faaauau pea ona outou faafofoga mai ia i le faafiafiaga lena a le aufaipese o Sagone i le valaaulia o le afioaga i le faamanatuina o le 100 tausaga o le Fua Amerika Samoa i le tausaga e 2000. Ia, e pei ona avea ai le le faaeaualuma lena, ia, le fetalaiga ia Tupai Tapu, Faasalafa Tapuai, ia, ma faaeaualuma foi e taumafaia faafiafiaga foi o si ona afioaga i lena foi valaaulia. E pisai la o le isi lena tu ma aga ua tele lona suiga, ia ma ua i ai foi le faitau i nei aso ua e le o se suiga e toe taumamaluina ai suafa matai, e pei ona o le finagalo o matai ma e o lo o vaaia aiga, ina ia toatele matai e tautua i mea fai a le aiga. Aemaise lava ia nisi foi o lo o o le suli ma feoli o feoi o le aiga o lo o alaala ma papaaao i fafo, ina ia lava le seleni e alu atu. E pei o i ina ua ua tuumaualaloina ai le taua o suafa. Ua le mamalu ai. Ae o le finagalo o le tinā e pei ona, ia o le a taumafai atu ia se vaivaiga i sailiiliga a le siufofoga o le taeao fou i tatou alagaupu e pei ona i ai. A manatu i le pa foi lea e taua, e i ai nisi upu i ia aua ne i fausala le pa. E peiseai e tele lava le talaaga i tua o le pa lena, ona o na oo lava i Fiti le tala o le pa lena. Ma le tamaitai lena o Sina, ia sa usugafa mai i ai ma le Tuifiti. Ia lena la na maua ai le pa lena ma malaga loa ia tuagane o le tamaitai e fafau le pa i Fiti. Ia e faapea ua fafau le ia le pa e le tama matua. Ia ave le pa faataitai e asa le faiva. Ia ua toatamai le finagalo o le Tuifiti. Ia taumafai le tama lona lua. Ia foi mai le faiva e asa lava. Ona e umi lava le tala i le pa, ae peiseai ua faifai lava o lo o saofai lava le alii laitiiti o le auso, tagata lena e igoa ia Laulu. Ia ona tagi loa lea i Laulu se i alofa maia, i gā fafau le pa i oki uma tatou. Ia, e faapea la le tala, na logo foi meaola o le fogaeleele, mea o le natura ina ua sao ona fafau le pa. E faapea e tilotilo mai Iole. Ia, ua amata ona sao le fafauina e Laulu o le pa. Ona logo loa lea e Iole o Imoa. Logo e Imoa atu o le gataifale. Ia, o lena la, uma loa ona fafau le pa, ave loa i tautai a le Tuifiti e o e faataitai le pa. Ia o fea le mea na oo i ai? Taugogoto mai vaa o tagata o le Tuifiti i le tele o le atu. Ona na felogonai mea o le foafoaga a le Atua. Logo mai e manu fetolofi o le laueleele, ia Imoa e feoai i le sami. Fetolofi atu Imoa logo atu. Lea ua sao le fafauga o le pa. Ia lena la, ona peiseai na tagisia e Sina ina ne i fano i latou i le toasa, a ua avea ma mea taugogoto mai ai tala o le ia vaa o le Tuifiti. Ia, e faapea la, o le pa lena, na oo mai lava i Samoa. E tele foi tala, o le e umiumi le tala, leaga na momotu e tama le pa. Ia, e sau le solaaga, e faapea le sau lava sau lava o tuliloa mai, ia, vaai atu le tama matua o le a maua mai latou, ia, o mai e o, mai e o ma le pa le ia taunuu lava le pa i Samoa. Ia, na taoto lea o le tama i le gataifale, ia, faaliuaau ai, ia omai vaa o Fiti. E umi lava le tala, ae peiseai o, aua e lua mau o lo o maua ai le atoaga o le alagaupu lenei. Tagisia Laulu o se vaa ia goto. E peiseai na tagisia e Sina lona tuagane o Laulu. Fa mai e fafau ia sao le pa. Lea la, e tagi le teine ae tali mai le, ia, o vaa la ua gogoto mai, ia, e fai atu ai Laulu, na e tagisia, na o se vaa ia goto, o lena ua sao le pa, ua mau le faiva. Ia, o tulaga faapena. O le isi mau, o le pa lava foi lea, na toe oo mai i Samoa. E mau eseese foi i nā ia toeaiina o le atunuu i le au matau upu ma e faapea le tala, o le alii o Palauli. Manatua foi le tala i le Atua tautunu. E pei e i ai le maa lena e ae loa le i'a. E i ai lava le Atua tautunu e sau lava mai tai, sau lava, sau lava tietie i luga o le maa lena. Ia, ona o Laulu o le tautai matapala lena o Palauli. Ia, o tautunu e pei e sau mai i le itu Asau i le afioaga o Falealupo, o i ina na ola ane ai le tama. Ia peiseai la o le manatu i ai, e ao lava ona fai se alofaga a ia foi tautai i luga ona ua aave foi tala i le atunuu, soo le atunuu i le, i le pa lea a le tama o Tautunu. Lena lava foi a na oo lava ina gaoia e le isi tautai o, o, o le motu i Tumua le pa. Ia, o, e tele lava ma lavelave tala. Ae o le tala la ia ma le isi mau i le mafuaaga o le alagaupu lea, e peiseai e maua, e maua mai i ina i le alofaga a Laulu ma Tautunu. Ua faifai lava ua, ua kumu sasai le vaa o Tautunu. Ia, lena la e foliga mai la, e vina ia, ia tagata ia Laulu, alofa ane i, se, i le vaa o Tautunu. Ia, mai, e gatagi mai lava i le fia tauvae a Laulu ona o se vaa ia goto. E pei e foliga la lea na maua mai e le tamaitai o Tagi ia le uiga o le alagaupu. Aua e faamalulu atu foi i le tina e le, e le gana vale foi i le finagalo. Ia pe se i fai foi si matua e o le, o le ola i mea e ma, e, ma, matau ai i mea o le, o le tatou aganuu ma, ia, e, o le a, masalo foi o le le lava o le suesue a le siufofoga o le taeao fou ma lou foi auauna vaivai o lo o feagai ma. Ia peiseai ou te le i faalogo lava i se ogasami i le nuu lea e taua o Laulu. Pau ogasami o lo o tautaua ai Falealupo o Puava ma Fagalele. Ia ae o le a e leai se, e pei lava ona fai atu e le gana vale foi ma taumafai e tuutuu alalo le finagalo, ae o le a se i faaloloto teisi le suesue, ia ona toe tautalagia loa lea i se taimi o muamua ia, ia tulaga ia i ogasami o le afioaga e pei ona taua e le tina. Ae o, e pei o tulaga na, o, o le matau la i ai, e pei e foliga mai i le manatu i ai ona e fuafua i lagona o tuuinanau o le tagata, a ua i ai loa ma maua ni foai a le Atua ua i ou aao, ia ona faifaimalie lea o le manao. Aua le toe ausi manao atu i nisi mea e te le o maua. E tele lava ni upu foi e faamuagagana e maua i ai i mea ia. E pei la o lenei, ia e sili lava le manu e tasi ua i le lima, nai lo manu e lua o lo o tataa i le vao. Ae o taimi la e faaaoga ai le upu lea, aua e le fetaui ona ave i ni upu o ni siitoga. E le fetaui i se sii o se maliu, aua ou te le iloa po o le a le mamao o le mea e gata mai ai tuliga a se aiga e avatu se latou sii ae faaaoga ai le upu lea. Leaga e, ia e oo foi i sii o ni saofai. E pau le vaega e ono faaaoga ai o ni upu fautua, o ni timaiga. A faapea nei ua tapena sa tatou malaga e sii, o se malaga e ave. Ia o upu ia a tama matutua o le afioaga e timai ai ia le aumaga. Tautuana ma outou la outou amio. Oti faalelei outou ulu ma outou ava, amio pulea, amio solia. O ai lava matai o le afioaga ua tofia e, o lea la avea ma outou taitai, ia, ia aloaia ma faalogo i ai. Aua le, aua le aisi pe a taunuu atu i Niu Sila. E mataga lena mea o le tagisa i aiga. Ia, aua ne i foi mai la outou malaga a o i ai ni lape, ia pe faapea mai na tagisia la ulu o se vaa ia goto i lo outou. Ia o upu na, o upu aoai, o upu timai, e le feagai ona ave i ni sii o ni maliu. Ia e pei e faufautua atu ai faapena, ia ina ne i te i ua alu atu se tulafale ma saga sii e ave i se maliu ae, ia, o le pule faitoatasi a le Atua, e fai lava le moto, fai le matua, ia, tagisia la ulu o se vaa ia goto, o le le manumanu la o le ulu o le tulafale i lona, o le le manumanu la o le tulafale i lona ulu ae fai la le upu faapea. Ia pei lava e lelei lava le fai ae saosaoa, a, e le maua. Ae faufautua atu ai faapena ina ne i sese i se lafoga a se tulafale, ia po o ave foi i se saofai. A. E i ai lava upu e fetaui. Ia, a, o le isi a tatou alagaupu, ia, muli ava, muli ai, ae fai le mea na ala ai ona ou sau. A, fai muamua le mea, ia e pei la o upu na e, atonu la o, o, o lenei le fesoasoani atu i le, a, e manatua foi ia le tauaiga po o le tauvaga a le tamaloa Atua o le Faoseu ma le tamaloa o Salafai o Ulumu. Ia ua atofa le aso o le taaloga, ia ma le nofoaga e fai ai le taaloga. O le taaloga o le, o le seulupe. Ma e peiseai o sa fai foi tauvaga tamalii o le atunuu i la latou foi faiva lea, le faiva o le seulupe, tuavao. Ia ona malaga loa lea o le Faoseu ma lana soaseu i Salafai. Ia, e taunuu atu, o faatali mai ia Ulumu. Tele foi ni upu o le o ni alagaupu o le o le atunuu na maua i le taaloga lea. Ia ona taunuu loa lea ua feiloai. Ia, faapea atu loa ia Ulumu, ia, se i fai se tatou ava feiloai ma se i fai foi se taumafataga, ia ona faataunuu loa lea o le faamoemoe pei ona Ia o le tali la a le Faoseu, a. Ua malie lava le faaaloalo o Ulumu, ae i ai le manatu, muli ava, muli ai. Ae fai muamua le mea na ala ai ona ou sau, le mafuaaga na ou sau ai. Ia, o le uiga o lena upu, a faapea ua atofa loa se faamoemoe, ia fai muamua lava lena. Ia ae e peiseai a manatu i ai i le, i le aga a Ulumu, e faapea mai le au faitofa ma le au faiuta, e peiseai o i ina na amata ai ona iloa le le mafaufau o Ulumu, a o le Fauseu. Leaga e faapena uiga o le aganuu. E le o faatalia mai i le tai ia lou taunuu mai. E le o faatalia atu i le tai lou taunuu mai ma lou afio mai. O lea e faatali faatamalii atu le afioaga nei. E tatau la ona fai se tatou faafetai i Atua. Paki se tatou ava, aua e peiseai o le osiosiga lena o le taulaga a Samoa i ana mua i ana feiloaiga. Faafetai i ona ilamutu, faafetai ia foi i tautai o le vavau, ia ua tau lau o le faamoemoe. Lea la e mafua ai ona fai le ava o le feiloaiga. Ia ma se i fai se talialoga. E faapea, e le faapea o lo o e sau i se togavao po o, o lea e te sau i le mea e i ai tagata e fai mafaufau. Ia peiseai, ia, o le tali lena a Ulumu. Na iu lava foi ina solitulafono a le Faoseu. Na iu lava foi ina le migao ma soli le tulafono a la la tauvaga, ia e pei ona malaga mamao atu ai. Ia, o i ina la. Ae e i ai foi lona taua o le, le tali a le Faoseu i le anau mai a Ulumu. Se i fai se ava, se i pati se ava o le feiloaiga. Ia ma se i fai se talialoga ma se taumafataga. Ia ona alo loa lea i faamoemoega faapena. E pei lava o mea uma. Ia ae aumai le tali a Ulumu, a le Faoseu, leai, e muli ai, muli ava. Ae fai le mea na ala ai ona ou sau ai. E faapea la, e tatau lava ona faataua le faamoemoe na mafua ai ona mafua. Ia ae ona o le vaai mamao atu lava la i ai, e le faapea a fai le ava ma le meaai, ona galo ai lea o le faamoemoe ma le auga o aute na mafua ai ona mafuta. E peiseai la o le alagaupu lena, ae e talanoa ai toeaiina, ona o suiga o le vaaiga ia Samoa i nei aso. Ua pei se, e pei foliga mai la o le mataupu lea i matai ia e i le fuliga o le, o le, o le mamalu ma le lē mamalu o vaaiga e pei ona i ai nei ona po. E pei e foliga mai la ua faamuamua ai, ua faamuamua ava, ia ma faataua loa le itu sese na e ala ai ona fai. Pei o i ina ua i ai se fuliga laitiiti. E faatalofa atu iā Ohana i lona toe mafuta mai. Malo le galulue. Faafetai le tauatai foi i feau ma galuega e pei ona fitaituga i ai i lenei aso. Ia aemaise foi o Sieni Seloti Maefau-Nai, Faialaga Pale Soosua, Foga Seuga Malia, Malia Masoe Isaako, talofa lava. Malo lava, faafetai i lo outou mafuta mai. Ioe, o le isi lena alagaupu taua na maua i le taaloga lea a le Faoseu ma Ulumu. Faamalo faafetai ua setogi le seu le lagatila ua e faapulou i le tualima, ae faamalo fai o le faiva e pei o le fetalaiga ia Ulumu ma le Faoseu. Ioe. Ia, atonu o lea la e silafia lelei Ohana, aua o le, o le tuutuuga o le tauvaga lea, fai malu lava le faiva. Ae maua le, ia, omiomi malie aua le faailoina. Ia, ona seu loa lea o Ulumu, ua lafo i ai e le Faoseu le faaaloalo o le alii o le malae, o le alii o lo o tau malae. E pei lava e le o po se lilo i le silafia i le tala, seu Ulumu, maua. Fai atu lea o lona soaseu pe o le a faailo le lupe mua. Ae mai le tali a le alii, leai. Ae ia ona seu loa lea o le Faoseu, a ke'i Ulumu, na maua kakagi ma le usu o le soaseu o Ulumu, a le Faoseu. Ia, lena la e i ai la upu na o le faiva lena. E ui lava ina faanoanoa Ulumu i le le tausi mavaega o le Faoseu. Ia, o upu lava na, ua faamalo faafetai, a ua se togi lava na lagatila lau togi ua e faapulou le tualima. Faamalo fai o le faiva. Ia, ma le isi la upu e pei e maua ai i ina, ia, e ponaia lava i vao, ae liaina i ala. E moi lava sa i ai lava le manao o le a ponatia ai i vao, e pona i vao, tanu ai lava i le vao. Ia ae peitai ane, e fai lava vae o tala, ponatia i le vao ae liaina i ala. Ma ua, ia ma o lea ua oo mai i tatou nei aso, ia o lea e faaauau lava ona tatou iloa le tala lena. Ia, e i ai le manatu o le tatou polokalame lena, o le saafi o le faioa, ia ona e le o toe mamao foi ni taimi o le tatou polokalame, ia ae momoli atu le agaga faafetai ona o nisi foi o le tatou au mafuta i o latou sao taua, ia e pei ona faasoa mai ai. Faafetai tele lava i outou finagalo e pei ona faasoa mai. Ia ae o le a ta atu foi na tatou pese ia, ia i nai toe taimi o lo o totoe o le tatou polokalame usi ma le faafofoga. Well, I remember long time ago, in the island of Manono, I gave one diamond mama to a lady named Moana. Her hair black and curly, hanging down below her belly. She's astoundingly beautiful. She says I'm the perfect lady. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you I younger to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Moana, come over here. Would you please marry me? She says, I thank you if you love to me, but I'm afraid of you. But I'll speak to my daddy, my uncle and my mommy. Oh sister, oh brothers, ia ma le mako aiga akoa uma lava. Moana, the children are crying, Moana. Don't you ai ai anga to me, I don't give a damn, you'll see. One day we had a fight. My head she hit with a big falai. Wa ou makapongia, Moana fa'atali, my dear. I woke up, she was crying. Felt sorry for what she'd done. I never understood this moment. She's crazy, all right. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you ai anga to me. I don't give a damn, you see. My English is not too big, but I know your configs. If you say no to me, I say no to you. I'm sorry for my wrong. Fa'alelei le taʻaiga. You bring me plenty money to give the fa'alavelave. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you ai ai anga to me. I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you ai ai anga to me. I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you ai ai anga to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Ia, atonu o lena ua malie foi le faafofogaaga ia e tusa ai o le faafiafiaga a le afioga ia Faanana Jerome Grey ia e pei ona outou faafofoga mai i ai. Ia, faafetai tala, o le mea sili lava, ia, ne ua alu alu lava ua tatou toe feiloai ai i luma o le faleoloa o Molesi. A, ae faafetai o lena ua toe lelei atu lau device e pei ona e maua mai ai ia le tatou polokalame i le aso ma le aso. Faapea ai a leaga ma leaga ai te u toe alu se isi au tupe i le ae o le mea sili faafetai ia o lena ua toe maua mai le siui foi o le tatou mafutaga i lenei aso. Ae le itiiti le agaga faafetai paia foi o Samoa o lo o mafuta mai ma avea pea lenei auaunaga o le siufofoga o le taeao fou ia ma polokalame e tou te faafogafoga mai ai i lea aso ma lea aso. Ae o le agaga faafetai e le itiiti lea ia i lo outou lagolago mai. E le gata foi i lea, ia a o i latou foi faafeiloai mai ma momoli mai faamanuiaga e pei lava ona matou tautala e le mama outou faamanuiaga i lo matou manatu e lagona ai lava le loto faamaualalo o le tatou palefeagai ai, ia ona o le manatu o ai lava i matou ua tatala mai ai la outou faamanuia e talagata, ia e peitai ane ua le nomauina ia ma ua le taofiofia ia ona o lo outou agaga lagolago mai. Mea lea e momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, a o finagalo foi na fesoasoani ma faasoa mai i mataupu faatalanoaina, e pei lava ona fiafia lenei auaunaga, tatala atu pea le avanoa tatou te fautele ai o tatou faamoemoega ia ma o tatou manatu aua o tatou tofi, leaga e pei lava o se vaivaiga a la outou auauna, e le o se tofi o Samoa na tafeafea mai i le auau o Vasa. Leai, o le tofi o Samoa na foaifuaina mai e le Atua. E ao lava la ona o tatou toe tapueina ma faaolaola pea ina ne i uma atu o tatou aso ma o tatou taimi, ia, ae ua fālōlō ai o tatou tupulaga fou fai mai i le lumanai e toe tausailiili a tatou measina. Ia, o le agaga lava lena, ae o le agaga faafetai, ia ona o la outou faasoa matagofie ua iu manuia ai lenei aso. Ae matou te faaoloolomaau atu foi i lo outou finagalo malie, afai ua i ai so matou aleu, a o so matou faaletonu, ia, Samoa e, ma la outou fita faafogafoga mai, ia matou te faamaualalo atu. Lafo ia i nuu e leai ni tagata ola o i ai, ia so matou aleu ma se faaletonu. O le a se le tautamalii, o le a foi se paopapa i la outou faafofoga mai, o sa matou upu a o se tala, ia po o outou suafa foi ua le atoatoa ona o matou faaleoina, ia, a, vai ina outou finagalo i so matou le atoatoa ma so matou faatamala. O le tatalo pea i le Atua, aumaia ana meafaigaluega, ia, e matou te malolosi ai, auā le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu. Ae a ua faamalieina outou finagalo, o le viiga sili lea o lo tatou Tapaau i le lagi. A o lenei aso ma le tatou mafutaga, Ia, aua te mou mamao ese atu, a, e toe faaauauina le tautua a lou faletualesi o le siufofoga o le taeao fou i se taimi muamua. A o a outou auauna nei o soifuaina se suasua faatasi ma le tatou inisinia ua faaiuina lenei 4 itula, Afioga i le Faatonu, le Susuga i le Aoao ia Tuilaepa Sua, faafetai Sua, soifua ia ma ia manuia Samoa i lenei po ma lenei weekend.